4 pnawn ma, croeso mawr ato ni i Lannau Dyfrdwy, croeso mawr i Owain Tudur Jones hefyd. Dim dyna pam mae fe wedi bod yn gwenu dros yr oriau diwetha, yn gyn chwaraewr Abertawe, dyma pam mae fe wedi bod yn gwenu ar Elir sydd wedi ennill gêm Ddarbi De Cymru. 2-0, 2 i Jamal Lowe, ond i Steve Cooper o'i dîm. Da ni'n gorfod bod yn ddi-diedd ar sgorio yn dydyn, ond come on y Swans, no. Oedden nhw'n heiddi ennill, mae'n mor syml â hynna. Mi oedden nhw'n well ym mhob safle, yn teithio i Stadiwm Dinas Caerdydd. Mewn gêm, o'n i'n teimlo, o'na fwy o bwys ar y tîm cartra, oedden nhw angen cau y bwlch i wneud yn siŵr bod nhw'n agosach at Abertawe, 4 pwynt oedd rhwngthyn nhw cyn y gêm. Ond oedd Abertawe yna, perfformio, cael gol gynnar oedd yn help yn amlwg, ond llawn heiddi, a wedi cyrraedd yr ail safle fi Steve Cooper wrth i fod. O ran i dactega fo, ond efo'r tîm nath wneud gael y canlyniad hollol bositif. Joe Rolls yn cael ei ddanfod o'r cae, Anna fi Ciffa Mo hefyd, ddim yn bron 2 Gaerdydd. Ond beth am hon, dwi ddim yn gêm ddarbi, ond dyma'r gêm fwyaf yn y tymor, yn y gyngor yma dros y tymhorau diwetha. Mae mor agos, a gemau yma sy'n penderfynu'r gyngrau rwy'n y lai ar hyn o bryd. Ie, da ni yn teimlo bod yna 3, mae'r bala, dyn nhw'n bell i ffwrdd, ond mae'r ddau yma'n rhy gyson i'r bala ar hyn o bryd. A wedyn mae o'n syrthio ar y gemau yn erbyn ei gilydd. Y Seintiau Newydd sydd wedi cael y gorau hyd yn hyn tymor yma, ond y gemau cartra, wedyn mae Connah dan chydig bach mwy o bwysau yma i gael y canlyniad. Mae gymaint o bobl yn ffafrio Connah heddiw, yn meddwl mae nhw fydd yn mynd â hi, a dwi'n un o'r heina, ond efallai bod ni bod pyn bach yn amharchus i dîm y Seintiau Newydd sydd wedi perfformio'r lefel mor uchel tymor yma. Tipyn o bobl yn ffansio Caerdydd cyn y gêm ddarbi hefyd. Dyma beth arall sydd wedi bod yn digwydd pnawn yma, a gemau yma bron dod i ben. Dyma'r sgorio i chi, goliau hwyr i Gaernarfon, Jack Kenny a Sam Jones, maen nhw'n ennill nefyn y Bari sy'n lawr i 10-10, 4 i'r bala, 2 i Chris Venables, 15 iddo fe tymor yma nawr, am dymor mae fe'n cael. Ac ail fuddugoliaeth y tymor i derwyddon Cefn, 2 gol i Nefyn Hwlffordd. Mae mor agos, y bala, maen nhw wedi chwarae mwy, ond maen nhw ynddi hefyd yn bendant. 1 pwynt yn gwahannu'r 4 gwaelod, 2 pwynt yn gwahannu'r 4 nesaf. Dyna fe mor agos yw i, yn uwch Cyngor Cymru JD. Ond ni'n edrych ar y gêm fawr yma. Dewch i ni glywed gan y 2 reolwr, Andy Morrison, Scott Truscott, di fod yn siarad â Nicky John. The last 2 times that these teams have come up against each other have ended in 1-0 home wins for each team respectively. Do those games and those results have any significance on today at all? I don't think so. Both games were close. There was just small moments. It was Craig Curran's moment, and then obviously Robble's. So there wasn't much in the games. Although at their place we were the dominant team, and here it was very even. But it doesn't make any odds. It's today. I just walked across the pitch. It's going to be heavy. It looks great now, but it really is going to get very heavy, and it'll be the team that managed the conditions the best. And after the last game at Park Hall, you mentioned key moments within the game, but does today feel like a key moment within the season? I think it's very early. This is our 15th game. To be talking about key moments, I mean, there's over half a season left, and then you've got the split. So, of course, you want to keep things as tight as you possibly can and get on a run. But this is just another 3 points, and hopefully it goes our way. At home, it was a good game. It was pretty end to end. There was some good stuff on both sides, and we ended up on the night with a good win and a clean sheet. Coming here this time, a little bit of a gap, but it's very close. They've had a good season. Well, you already have a 3-point lead over Connah's Quay. How significant could an away win today be on the rest of the season? Yeah, massive. It's like I just said, 3-point gap, decent goal difference as well. So that's what we're aiming for today. We're not coming here lightly. We know they're a very good side and well organised. So we've got to be at our best today to get anything from this game. Diolch, Scott. Diolch. Just gêm arall yn ôl Andy Morrison, pidwch credu gair. Mae fe'n ddweud, edrych ymlaen amdani, mae'r 2 dîm di newid dros yr haf hefyd am eich i wyneb newydd. Mae un chwaraewr di disgleirio yn ddiweddar o ran prestatyn, Danny Davies a ddod yn yr haf. Mae hwn yn tanio ar un o bryd Owen. Yndi, nath o ddechrau'r tymor yn eitha da, ond erbyn rwan mae ar dan. Mae o'n creu gymaint, di creu 7 tymor yma, di dechrau di o goliau gêm, wedi cael cwpl yn ddiweddar. Ac ar ei ddwrnod, mae o'n amhosib i amddiffyn yn erbyn ar y lefel yma. Mae'r amddiffynwyr yn cael hunlla fyny erbyn o. Mae'n gri ar ei droed chwith, ar ei droed de, dyn nhw'n gwybod pa ffordd mae'n mynd i droi. Ac i foes fel Mike Wilde, Aaron Edwards fydd yn cyrraedd y cwrt Cosby yn hwyr. Mae o'n freuddwyd i chwarae efo fo. Felly, yn y safle yma, mae rhaid i'r Seintiau Newydd, os maen nhw un yn erbyn un yn ei erbyn o, maen nhw mewn trwbl. Mae rhaid cael rhywfaint o gefnogaeth i'r amddiffynwyr ar ochr de.
Ie, ni'n edrych ymlaen yn fawr at hon, y balad i ennill pnawn yma hefyd. Maen nhw wedi codi'r ail safle, maen nhw wedi chwarae mwy ar ddau yma sy'n mynd am y bencampwriaeth unwaith eto. Y Seintiau Newydd a Connah mae'n fyw pan dyn ni'n ôl wedi'r egwyl. Croeso nôl ato ni i lannau dyfrdwy. Am flynyddoedd y cwestiwn oedd os rhywun yn gallu stopio'r Seintiau. Fe ddath ateb tymor diwetha, Connah yw'r pencampwyr. Ond y Seintiau sydd ar y brig, maen nhw ar dan hefyd. Yw Connah'n gallu stopio nhw eto sgwni. Awn ni draw i'r tîm sylwebydd, i'r tîmau ddod allan i'r Quay. Cofiwch am sylwebydd yn Saesneg. Remember, there's English language commentary on the red button. Mark Jones and Tommy Morgan are waiting for you there. Ond ewn ni draw i'r pwynt sylwebu. Gan nodi bod y gemau cartre yn bwysig os felly y tîmau cartre sydd wedi ennill gemau pnawn mae hyd yn hyn yn uwch gyngor Cymru. Y Bala, Caernarfon a'r Derwyddon i gyd wedi ennill i gemau cartre. Sgwni os yw hynny yn gallu digwydd fan hyn heno. Ni draw at Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan. Wel, dyna'n sicr sydd wedi digwydd yn y ddwy gêm ddiwetha rhwng y ddau dîm yma. Ie, buddugoliaethau cartre.
Ond dyma chi'r math o gêm sy'n gallu newid tynged tymor. Dyma chi'r math o gêm deled mis Ebrill. A gallen ni fod yn edrych yn ôl arni ac yn deud dyna lle enillwyd neu dyna lle collwyd y pencampwriaeth. Mae yna newidiadau yn y ddau dîm ers I gemau diwetha nhw. Mae Holmes a Williams yn dychwelyd i'r tîm cartre ar drail. Callum Roberts a Seintiau ac mae yna 3 newid yn hym yr ymwelwyr efo Holland, Robles a Smith yn cymryd lle Clark, Sislovich a Draper. Ia, dim horan yn y cefn I fan hyn I Quay Connah, Disney, Ferguson Holmes. Nhw'n mynd I symud lots mwy dydy ac yn gyflymach na horan nawr, horan efo'r profiad. 4 yn ganol y cae, Cadwyn Gul, dim bylcha o gwbl i'r Seintiau Newydd chwarae drwad. Michael Wilde, fo'n dipyn bach dyfnach, felly Connah Williams. Nhw fydd yn bygwt tu ôl I amddiffyn y Seintiau Newydd. Yr un, da ni wedi gweld fel arfer y system yma 4-2-3 yn yr ei pwysig I wylio di. Dim Greg Draper, hat-trick ganol wythnos, Ebi symud yn ôl a Leo Smith yn dod yna. Fo fydd yn Quay, fo di'r chwaraewr creadigol ganddyn nhw. Mullen a Robles yn ceisio rhaid y peli drwad I Ebi yn y cwrs Cosby. Mae yna chwaraewyr does, mae yna glwb dros 30 yn yr uwchgyngau tymor hyn, a mae Harrison yn un o heina, mae'n 35 oed. Pan ti'n dod I Quay Connah, ti angen golwr, ti angen y capten, ti angen arweinydd, ti'n mynnu safona o'i gwmpas o 9 lechan lan tymor hyn. Bydd o'n ceisio cadw Michael Wilde I gyn chwaraewr yn stopio o sgorio. Mae o'r dyn 37 oed, am yr fan barod, 6 gol yn bryn o 2, ganmed gol yn uwchgyngau Cymru, 8 gol I 8 gem dwytha. Sa'n neis am yn sgorio hyn heddiw. Robert Jenkins oedd I fod I ddyfarnu'r gêm yma. Mae o'n hunan yn ysu, felly un o ddyfarnwyr gorau y cyngrair Iwan Arwel Griffith bellach o ddeffrynanlle mewn breiddiol o Gonwy sy ar chwiban a'r cyfrifoldeb yn y gêm allweddol hon. Y tu ôl welwch chi'r cae, chydig bach yn fwdlyd. Mi fydd o'n torri, dim amheuaeth am hynny. Mae o'n lib, mae e fel sbwng. A mae'r pengliniau yna, coelwch I fi, chydig bach yn damp. A faint o argraff gaeth hynny dybed ar y gêm yma. Mor bwysig. Hediadau campus gan y naill dîm a'r llall. Quay Connah wedi ennill 5 o'i 5 diwetha. Y Seintiau Newydd wedi ennill 4 o'i 4 diwetha nhw. Yr ymwelwyr heb golli y tymor yma. Ar bêl gan Davies. Y bachgen fi gymaint o sôn amdano yn y le ar ymyl. O, ac oedd Pŵl yn barod I danio doedd. Ac fe ddoth Smith i'r adwy. Ebi, cyfle cynnar fan hyn, mae Ebi'n glir! Fe ddyle fod I gwneud yn well, wyddoch chi. Fe alle yr eiliad honno fod wedi bod yn allweddol. Do fe arbediodd Byrne, ond Malcolm Allen, tysa chi yna fysa honna fewn. Does am cwestiwn, fel dwi'n gwybod hynny, ond ti'n gwybod be, mae dal fod I wneud y well. Mae o wedi wneud mor dda I gael hyn o flaen. Ferguson ddim yn clirio'n dda, mae o drwad un erbyn un cynnar y gêm, ond mae rhai fod just pasio, neud y llygad i'r golwr a chwipio mewn I gornel arall. A dyna chi destun trafod yn syth. Hynny yw, mae gan y Seintiau chwaraewr Draper sgorio'r hat-trick yn ganol wythnos, dio ddim yn cael dechrau'r gêm. Ond mae'r ddau dîm yn dechrau yn bositif iawn. Astles gliriodd honna. Ferguson yn ei chasglu hi. Y capten. Wff. Morris yn ei rhyddhau hi at Davies. Ac y dydd Eiran Edwards yn erlyd honna hyd y diwedd un cic gol fydd hi. Na ni weld Callum Morris a Leo Smith yn mynd I mewn yma'n hyn. Di hon ddim yn mynd I fod yn gêm I gael o'n ysgafn. Edrych ar honna. Ia, Leon jyst yn ei droed yn ôl. Dim trosedd o gwbl. Jyst 2 yn mynd am y bêl. Tackle 10. Ond gret gweld Hadios Feis i'r gêm yma. A mi fydd honna yn frwydr yn bydd rhwng y ddau yna. Ond Leo Smith, call yn de. Hynny yw, dath o weld y peryg. Digon cyflym I dau droed na'n ôl. Dyn am yn hawdd I reid y brecs ar. Unwaith ti'n ymroi I mewn I dacl, ti di mynd. Cynwch ti fi, ti'n gwybod, mae di wneud mor dda jyst I dynnu droed yn ôl o'r dacl, a wedyn jyst ei
cysylltiad, bendant, so dim brif o'i gilydd. Disney. Wel, y farn oedd y bydde'r ddau dîm yma yn ceisio cychwyn ar y droed flaen. Cyn reolwr y Seintiau, bellach yn is reolwr efo Connah a golwg mynd i frwydr arno fo yn does. A ydych chi rhyw deimlo o'r eiliadau agoriadol yma bod pawb yn barod am y frwydr. Disney mewn yn galed, mae'r dyfarnwr yn gadael i'r taclo cadarn cydnerth yma fynd yn ei flaen, a mae hynny yn gwbl briodol. Holmes, mynydd o gic, Hudson yn ei chlirio hi. Davies yn ceisio mynd ar dan. Gwaith da fan gan Ebi. Hyfryd y gyffyrddiad mewn at Leo Smith. Fo sy'n cael yr ergyd. Y golwr yn penderfynu i tharo hi allan. Ond oedd y gyffyrddiad bach hyfryd i fwydo'r bel na i lwybr Smith, ac oedd ergyd Smith yn gywir yn doedd. A dipyn mwy o argyhoeddiad yn honno nag yn ergyd Ebi, Malcolm. Wel, mi oedd hi, ond dal i fod. O'r ongl o ganddo fo, sa Leo yn gobeithio sef wedi ffeindio'r gornel bella. Oliver Byrne yn y gol, dyn ni'n dau arbediad campus ar ddechrau gem a jyst i cadw Connah ni am gychwyn i'r gem. Hwna di, mae'n rhaid y twyllo, wedyn mae'n ymestyn dipyn bach. Mae'n rhy agos i'r golwg sy'n disgwyl wneud yr arbediad. A o'r ongl mae o yn, dwi'n meddwl sef wedi mynd i ffeindio'r gornel. Dyna faint o dda di'r ogyn yma. Oedd Holmes chwarae teg yno yn doedd. Nath Holmes bopeth oedd o'n gallu gwneud i wneud bywyd yn anodd i Smith. Ond am ddechrau bach da i hwn, Oliver Byrne, 2 ar 20 oed. Lewis Brass, wrth gwrs, y golwr yn gadael. No te. Morrison yn istedd mewn gêm mor bwysig. Ydy mae o. Wedi torri bodyn i droed. Dyna pam mae'n siŵr welson ni Craig Harrison ar ei draed yn pregethu. Ac oedd am eisiau cael i weld ar y teledu yn gwisgo'r esgyd amddiffynol, felly wrth gwrs fe fion ni'n ei fydd. Mae'n neud edrych yn feddal dydy, os gael ei edrych ar... A na chi... So mi'n licio gweld y dyn a daclo fo i dorri fawd ar ei droed, ond i'n gwybod ni. Na tap y bath. Y daliodd ar bawd yno fo. Mae Leo Smith, wydych chi be, mae'r lle'n agor fel y môl coch o'i flaen o. Mae'n meddwl am y droed chwyth na. Mae wedi oedi gormod, mae Ferguson yn cael dod â hi at Aaron Edwards. Da gan Ferguson yn jyst aros ar ei draed yn ebyn Leo. Mae Leo Smith angen pobl i neidio i fewn. Dyna y chwaraewr clefar ydi o. Mae o yn gwadd y dacl, ond Ferguson ddim yn syrthio mewn i'r twll yna. Rysgo, fydd o'n fodlon? Wel, dim jyst ar y gêm yma, ond ar ddechrau tymor mae dîm wedi gael. Dyn nhw'n golli eto. Ar ôl beth ddigwyddodd, yr ymateb sydd wedi digwydd ar ôl tymor dwytha, mae wedi bod yn ardderchog, felly mae hwn yn gret o gem. Mae o wrth i fod yn y 5 gyntaf yma, efo'r cyfle yna, ond mae o'n gwybod, mi dyla ei dîm o fod ar y blaen. Yn union be ni'n ofyn i chi. Dyna'r unig reswm os fod ddim yn hapus, a mae reswm go fawr yn dydi. Mae nhw oedd i cartra, pan ti'n cael siar o'r gem neu Connah, ti'n gorfod Cymru nhw. Ti'n gorfod sgorio. Dyn nhw'n colli'n aml am hynny'n cofio. Wel, y tro ola i Connah golli yma oedd mis Mawrth. Hynny, ydych chi yn ebyn pwy? Wrth gwrs, y Seintiau. Holland. Sbriwch lle mae Davies. Yn ei hanelu hi mewn. O, gafodd Wild i ben iddi hi. A thi'n syth at y golwr. A mi fydd Wild yn teimlo y dyle fod i sgorio. Dim ond faint o oed ti, os ti mond mor gyflym a ti'n meddwl. Mae hwn, Michael Wild, mae'r gredd na ti'n o sgorio golau gan y oed. Wwan, mae'n amseru hi. Mae'n amseru well ar amddiffynwyr. Mae e fyny, mae'n neidio, mae'n momentum ganddo fo. Mae'n tenio i lawr, ond mae'n tenio i ganol o gol. Ac y ddau chwaraewr, oedd Malcolm yn sôn amdanyn nhw cyn y gêm yn erbyn i gilydd, ond ath y bel i'r union le y bydde'r golwr di bod eisiau gweld i. Ond meddyliwch am y record mae sgan Connah. Mis Mawrth 2019 oedd y tro diwethaf nhw golli yma. Dyna pam mae'r Seintiau yn gwybod bod rhaid nhw gymryd i cyfleon pan maen nhw'n dod.
ti'n ei ddeud am Michael Wilde a Porison, oedden nhw'n chwarae fe gilydd cofian yn Seintiau Newydd dros y blynyddoedd. A be dwi'n dweud ydy, pan nes i ddewis, mae'r rhai chdi gael golwr yn eich dibynnu ar, efo'r peli sy'n cael ei taflu fewn gan Quay Connah, fel hyn, mae'n mynd i wneud o dan bwysau. Williams ar tafliad. Wel, da ni'n sôn am y gemau cofiadwy rhwng y ddau dîm yma. Chi'n cofio'r gader? Mae yna filoedd ar filoedd ar filoedd yn. Os da chi'n meddwl bod hi'n oer am heno, oedd hi'n wynt a glaw yn y gêm honno. A fe ath y gader o dan un o'r bechgyn oedd yn gwarchod y bel. A mi isteddodd o ar awyr iach. A mi ath y lluniau, fel maen nhw'n deud, yn feiral. Honna oedd y gader, meddai fi. Cader fewn na o fi. Gadwch ni ddeud, mae honna oedd y gader. Ond pwy sy'n wedi cael ei cadeirio yma yng Quay Connah. Heno, dyna'r pwynt, y bel at Davies. Wedi ennill cornel. Ia, dwi'n meddwl y sgôr yna, y gêm yna, y canlyniad yna, nath giro yr uwchgyngrair i Quay Connah ar ôl i stopio tymor dwytha. Ond angofio am hwnna rwan, mae'n tymor yma. Hon di'r gêm, llwyfan mawr, chwaraewyr mawr. Pwy sy'n delio fo'r achlysur gorau? Digon o chwaraewyr profiadol ar y cae, ond Quay Connah, pan maen nhw'n pwysio fel un, maen nhw'n berig. Pŵl sy'n paratoi i gymryd cic gornel gynta'r gêm. Gêm sydd wedi dechrau yn ymosodol gyffroes. 3 cyfle di bod yn barod mewn 9 munud a cyfleon da hefyd. Fyddwch chi be? Gath Wilde i ben i fi. A fyddwch chi wedi disgwyl i Harris yn dod? Wel, o gynnu fo'n lle i ddod. Mae'n gymaint o gyrff yn y cwrt 6 a'r pwrpas yma'n un, oce? Mae o'r cae ymarfer. Yli, mae gyda chdi bron i 20 o chwaraewyr yn y cwrt 6. Sut mae o medru dod trwy bobl fedru dod ddim? Mae o isio. Mae o isio medru gwyddi. Dyna pan mae'r ddamnifynwyr ddim yn dod a penio'r bel. Mae o di gwyddi, fe di ddod o drwad. Mae Michael Wilde yn neidio, mae o'n meddwl, look, di hon os gael gyffyrddiad, mae'n cael gyffyrddiad a methu'r cyfle. Ebi, oedd ei gyffyrddiad o'n sal, oedd Mullen fyny efo fo. Mae'r ddau reolwr nawr yn mynd i fod yn y categori o fod yn siomedig nad ydy tîm nhw wedi sgorio. Mi fydda nhw. A maen nhw'n dod yn gyfleon da, cofia, dim rhyw hanner cyfle. Ond am gêm agorad ar ddechrau gêm gyn y ddau tîm sy'n ar y brig. Edwards, dawnsio heibio Holland rhy hawdd, mae'r bel ar ei droed chwytho. Hudson oedd yno, Davies sy'n casglu, mae Davies yn tynnu ddyn yn ôl fan o dan drwyn y dyfarnwr. Ie, dipyn bach o sgiliau gyda'r dyn yma. Heiron Edwards faint o 32 rwan am ddyn ffit, am chwaraewr sy'n mynd i wneud hyn dal i fod. Jyst taflid ysgwyd un ffordd, symud i gorff, nefyd cyfeiriad, a wedyn i'r cwrs Cosby. Holland ddim eisiau dynnu fo'i law. Diddorol hefyd oedd ei weld o a Leo Smith efo'i gilydd ynde, ac os mae Leo Smith yn tedi dod i mewn, mae wedi llenwi'r gagendor ydych chi'n ddisgwyl mewn unrhyw dîm pan mae Aaron Edwards yn gadael. Mae hynny wedi bod yn ddifyr iawn, dydy. Ac i ni wyliodd mwy o sgorion os fercher. Un o'r pethau ddwedodd Leo Smith yn ei sgwrs efo Nicky John oedd bod Aaron Edwards wedi gyrru neges ato fo yn dymuno'n dda iddo fo, a mae hynny'n siarad cyfrolau am Aaron, a mae perfformiadau hwn yn siarad cyfrolau am Leo Smith. Yndi ta, dau ddyn neis, dau gymeriad cry am sgidiau lenwi gyda Leo Smith, ond ar y funud mae o'n dechrau. Sy'n cymryd y gig cael ei hanelu gan Hudson. And nôl ar draws gig y gol. Robles. A mae'n gyfle i ddod â hi. A fel eisiau bod benio hwnna'n glir efo'r croesiad cyntaf yna, Michael Wilde yn ganol y gol i hun. Mae'n un cwrs Cosby, wedyn mae'n amddiffyn yn cwrs Cosby arall.
Wel, os da ni'n mynd i gael 90 munud o chwarae ar tempo yma, a chwarae agorad gan y ddau dîm a cyfle yma'n dod am safon. Wel, ar hyn o bryd, da ni'n gweld pam. O'n i'n mynd i ddeud pam mae'r ddau yma sy'n gyntaf yn ail. Ar hyn o bryd, i hynny'n mynd wir. Balas sy'n ail ar wahaniaeth goliau, ar ôl i buddigoliaeth nhw pan hawma. Ia, na chdi gofio, dydy Connah erioed wedi bod ar 35 pwynt ar o 14 o gema. Erioed. 5 pwynt fwy na tymor dwytha, a nath nhw giro i'w cyngrair. Sbiwch lle mae Wild. A byddwch chi be, dyma gyfnod bratiog gynta'r gêm. Robles yn ceisio manteisio Disney sy'n ar ei waro. Redmond mewn i'r cwrt. Ie, peniad gan Routledge oedd o, gath o jyst i ben i fewn, oedd o methu cadw i lawr, oedd o'n trio jyst ennyddio'r pwer ar y croesiad, doedd Redmond ar y bel, dim pwysau arno fo, felly fedydd Connah ddim symud i fyny'r cae o cwbl neb yn gwasgu. Morrison ddim yn licio hynny. Dwi'n yn licio pobl ddim yn gwasgu'r bel. Y dyn agosa sy'n gorfod i gael lawr, pŵl oedd y dyn. Sbiwch, sonies i bod y cae yn drwm, dyna ddidodd rheolwr Connah cyn y gêm. Mae'n edrych mor hanner os a tractor di gyrru drwyddo fo. A mae hynny yn mynd i gwneud gwahaniaeth o bosib. Does am cwestiwn i'r ffordd mae'r Seintiau Newydd yn licio chwarae, fel da ni'n gwybod. Ond, pan ti'n dod i Connah, ti'n gwybod be i ddisgwyl. Torchi llewis, curod a hawlio y frwydr a wedyn dangos dy ansawdd ar y cae. A mae hwn di chwarae ar geia dipyn trymach na'r cae sydd dan draed y chwaraewyr heno. Robles di newid asgell ac mae Farkas yn difaglias yn ei dychmygu fyna garden felen fanna. Keith. Ie, ti'n gwybod be, yn ddiweddar nath ni weld Farkas yn lawr yn y bari yn fama nebyn y bari mae'n gwneud, nath o'n neud un y ddwy o weithio nath o cam amseru i dacls. So, blwyddyn dwytha, gath o chwaraewr fenga y tymor do, gath o'i wobrio, a ti'n meddwl, mae o milltiroedd o'na, mae o'n disgwyl i Disney ddod, yn lle Cymru cyfrifoldeb, fel am i ffyn nhw'n glirio hon. Ie, symptom o'r ail dymor. Maen nhw'n sôn am glybiau, ond mae'n gallu effeithio chwaraewyr weithiau hefyd. A mae pethau wedi bod yn fwy anghyfforddus yn sicr i Farkas yn y tymor yma. Ond ifanc ydi o hyd. Ie. Smith a Mullen ydy'r ddau opsiwn. Mae Astles. Mae Hudson. Mae Ebi yn disgwyl. Yna chwarter awr o'r gêm wedi chwarae y ffigiad bach. Mae honna wedi cael ei gweithio. Tuag at Hudson a Affi. Farkas yn ei clirio fi. Nôl mewn â hi at y posti mae'r cyffyrddiad oddi ar y sawdl gad Ebi. Wel, poi goes allan o gobeithio nath a fanne, ie? Ia, wel, mae'n gwybod mae'r pwer ar y croesiad ydi, felly diolch angen neu llawer efo i just mae'n rhyw ochr y droed foli ydi, de. Felly mae'n agor i gorff, felly mae'n neud o'n anodd i adael belod ar draws y gorff, a wedyn tisio cyfeirio a reoli wrth basio i, efo ti fewn i'r droed na i fewn i'r gornel. Mae'n gyfle anodd, ond tra fo'r ben i gêm, dwi'n gweld o'n sgorio li. Ie. Davies. Dwi'n just cael y teimlad na efo Ebi, de, na ddisgwyl milio. O, nath yma Cyran! Ac arbediad cywir iawn gan Paul Harrison. Nath o bopeth yn dechnegol gywir fanna, ond faint o le gafodd Cyran? Ie, dwi'n gwybod, ond ti'n meddwl nath y cae dynnu'r pwer allan o'r ergyd yma'n hyn. Nath o daroi, nath o... Ti'n gwybod, sam digon o nerth ynni i giro Harrison i ddeud y gwir. Mae'n mynd efo gornel, mae angen ar arbediad. Dwi'n just meddwl, sa fod i just taroi'n lan, sa fod i gael gwell pwer tol ni. Sbiwch, 7 ymdrech, a da ni'n sôn am 10 munud o'r gêm i fynd, yn y chwarter awr agoriadol. Dyna mor ymasodol mae'r gêm wedi bod. Mae'r ddau dîm yn gwybod yn dydyn Malcolm. Enillwch, os oes ar Seintiau'n ennill hon, ond os di'r
tîm cartre'n gwneud, mae'n gosod a gweddill y tymor yn berffaith. Yndi mae'n gêm allweddol i'r Gymraeg, ond i'r ddau glwb yma fyd. Ond ti'n gwybod beth yw? Mae'r pwysigrwydd anfarth ar y gêm. A'r gol gynta ydy'r gol holl bwysig na. Mae'n mynd i'r momentum i chdi, mae'n mynd i'r hyder i chdi. Mae'r ddau dîm yma'n mynd i'r cael gema. Mae rai chdi'n feddwl dechrau'r y troed blaen, a mae'r ddau dîm di wneud hynny, ond dim cyfleon. Yn y ddwy gêm ddiwetha, oedd un gol yn ddigon. Hudson yn ei chlerio hi. Harrison yn ei gwylio hi. Falch o'i ffwnio hi. A Cyrran gafodd ar ergyd. Wel, oedd igon agos doedd, oedd yn gwybod bod Ferguson yn mynd i neidio i fyny yn uwch na. Harrison nath o'n curo'r bel, oedd hi ddim yn drosedd. Mae'n gath Harrison, mae'n just tynnu lygad o li. Unwaith mae'n rhedeg ar ei draws o, mae'n tynnu lygad o'r wrth y bel wedyn. Wedi ddo'n pwnio'i, felly dwi'n gwybod lle mae, wedyn Cyrran ac yn yma i pi bach mwy o amser. I adael y bel am mynd lawr rhyw hanner llath arall, a wedyn ti'n wedi rheoli'r foli lot gwell. Mae'n ymestyn, mae'n cymryd ti rhy ychal yn y marni. Rhaid chi fod yn hyderus, cofia, i adael y bel na'n dod i lawr chwinciad arall, cos mae'n eiliad o amser. Davies eto, heibio Smith. Ac yn y diwedd chwarae teg fel lynodd Harrington at i dasg. Cadw i lygad ar y bel. O, sbiwch Aaron Edwards. Mae'n ddileit i wylio fo. Yn ysgafn droed rhywsut ar y tir glib yma. Hudson. Blaen Lloyd yn ddigon i'w chlirio hi. Morris y capten. Allan at Pŵl, nôl at Morris. Mae Davies yn llydan. A mae'n ei gyrraedd o. Ia, Holmes yn ei cholli hi a wedyn braidd yn rhwystredig. Ac yn ildio'r gic. Ie, dwi'n poeni am ildio gic yn hanner y Seintiau Newydd. Ti'n gwybod be, mae'r tacteg ad i Morris yn prawn, mae lle mae wedi disgyn Michael Wilde yn ôl, yn yr ôl rhif 10 nas ti'n licio. A mae wedi gyrru Cyrran un ochr i fyny'r llinell flaen, de. A wedyn yr ochr arall gyda chdi, Aaron Williams. Mae'r ddau nhw yn gwrthio'r amddiffyn yn ôl i Michael Wilde yn i fyny a ennill y bel yn yr awyr. Edwards. Davies eto. Y cyffyrddiad i'w lwybr o gan Cyrran yn tanlinellu pwynt Malcolm. Edwards eto tu fewn o mae gapten o. Mae'n mynd am Cyrran. Chydig bach gormod ar honna. Nes ymlaen heno ar S4C, Cwpan Her Ewrop, y gwylch yn ebyn Castre. Ie, chwarter i 8 heno ar S4C. Rhagor o chwaraeon. Ond o'n i'n hoffi'r ffordd, Malcolm, oeddech chi'n sôn am bwysigrwydd y golwr. Mae rai chi gael golwr cri yn erbyn Connah. Bobl bach, mae y gêm yma wedi profi hynny, dydy. Hynny nid i'r gwan galon, oeddech chi'n hoffi deud. Dim golwr felly ydych chi isio yng ngwyneb Connah. Na, un llawn profiad fel Paul Harrison yn y gol. Naw, llechan lan, mwy na gath o'i gyd, trwy gydol y tymor wythnos dwytha, tymor dwytha. O, dwi'n siŵr mae Oliver Byrne yn mhen arall y cae. Hynny yw, mae'n mynd sbio ar hwn. Mae am ni fod yn dysgu, ond mae'n her wahanol iddo fo, dydy heno. Mae yn safon canolbwyntio ydy y peth efo fo. Oherwydd, mae'n hogyn ifanc, newydd ddod i fewn i'r tîm, mae gen o bwynt i brofi i bawb, a mae wedi gwneud hynny, hyd yn hyn, bob gêm wedi chwarae. Ie, a heno, yn fwy na dim o bosib, efo'r arbediadau cynnar yna. Efo'r cyfle ebi na yn dechrau, de, ar ddechrau, wel, 2 munud yn mynd ar y cloc. Mae igon hawdd iddo fo fynd efo'r lladaf yna. Pod o ddim yn deffro, pod o fel golwr ddim ar bodiau draed yn barod yn mynd nad ebi reid y lladau iddo fo, a chwipio i gornel arall, ond nath o ddim taro'r gornel. Nath o wneud arbediad campus i giro'r gêm bach seicolegol na efo'r ymwysodwr. A tasach chi ond yn gallu gweld Malcolm yn esbonio hynny wrthai. Oedd o ar fodiau droed i hun ag yr hedd lladau i mi. A mi es i, y ffordd anghywir mae rhaid i gyfadde.
te. Ni wedi bod ni ganmol o. Achos ddyfeisgarwch gan y fanna hefyd. A bel at Disney gan i gapten. Safle cychwyn gwych gan y golwr de. Ian yn gorau penio i. Ond dwi'n gwybod mae Andy Morrison wedi rhybuddio fo. Mae'n rhai chdi fod i fyny'r cae a bod fel skipwr tu ôl i'r tri ar ddiffynwr. Tackle dda gan Disney, ond o'na ryw gyffyrddiad bach gan Hebi. Yn un o'r cyffyrddiadau sy'n harddu'r gêm yma. Nawr te, i bwy mae hwnna'n mynd i ddisgyn, dyna'r cwestiwn. Mae gan Leo Smith ar hyn o bryd. Waith da gan Curran, sbiwch lle mae o. A mae Wild i bod i gyda'r un fath. Mae'r blaenwyr yn symud nôl i gynorthwyo'r amddiffynwyr. Os yna neb eisiau colli hon, mae Aaron Edwards wedi colli honna. Mae Mullen yn rhoi ar dras wyneb y gol! Ac unwaith eto, oddi ar Robles, mae Byrne yn arbed yn gampus, a dyna'r ore eto heb amheuaeth. O gynnu fo ddim amser i adweithio. Wel, Byrne. Mae hynna, na ddweud y gwirth chdi. Mae di Robles ddim wneud mwy na hynny. Mae di'n rhedeg i'r postyn cyntaf, mae di'n wneud y cysylltiad. Mae'n dod mor sydyn, a Byrne yn adweithio. Ond oedd y creu gystal ar arbediad hefyd. Wel, mae'r symudiad efo'r croeser yma gan Mullen yn werth gol, dydy. Mae pawb yn amseru ddetad y berffaith Mullen efo'r bas. Mae'n cael daws i gorff, ni'n anodd iddo fo mynd, neu cysylltiad cywir, Byrne yn neud yr arbediad. A dyna'r math o ddigwyddiad sy'n gallu deffro rhywun fel Mullen. Mae gan Smith yn ergydio. A mae Mullen wedi bod yn dawel yn dydi, ond dyna mae o'n gallu neud o, mae'n neud o mor aml ag yr arfer. A ti'n iawn, edrych am bob dim amdan y symudiad. Mullen i ddechrau, mewn i Cwts Cosby, Davies ddim eisiau i faglu fanna, mae'r pas efo'r just y pwer, y pwysad lefi ddeud cywir, mae Scott Roscoe ar ochr y cae, mae o de, y mor rwystredig, ond mae'r dyn yma'n gwybod, pan ti'n rhedeg i mewn i postyn cyntaf yna, fedrach chdi'n neud llawer, just helpu ymlaen, fatha rhyw anwesu fewn i gornel arall, just defnyddio'r pwer, ti wedi neud y rediad, ti hanner llath o flaen am ddiffanwr, sgorio i'r gornel bethau. Gwych mae'r rediad efo'i draed gan Byrne. O'n i'n mynd i ofyn i chi sut yn y byd bod hon yn ddi-sgôr. 2 air di'r atebion, Byrne a Harrison. Cyn y gêm, roedd Mark Jones a Tommy Morgan yn mynd o fi be oedd y sgôr. A dyma nhw i gyd yn dweud un gol i ddim, un gol i ddim. A ti'n gwybod be? Dyna hon fod yn 2 yr 1 rwan. Mae fi da chi, 2 i 2. 2 i 2 nes i ddeud. Wel, dim hyfeb ar outlage yn flin am hynny. Mae di codi. Mae yna ambell i beth na all bodyn troed toredig i atal ag afiaeth Andy Morrison. Ac os na di un yn gweiddi, mae'r llall yn gwneud pan mae'r ddau fe'i gilydd, dybia i bych chi'n gwrando. Tasach chi'n rhoi'r ddau yna, fel tag tîm reslo. Ti'n gwybod beth, Andy Morrison? Nhw'n cyrra'n un dau, fran. Go iawn. A fes yn edrych yn well na un dau mewn trunks. So fi'n troi rownd a lle mae Nick? So fi wrthi yn Newid yn trunks. O, Hudson braidd, mae Hudson, mae'n gei popeth yn fler, ond mae Benno wastad lle mae angen i Benno. Ei, ond dim dyna, dyna canmol y dyn yma, Michael Wild, sefyll i dir, defnyddio'i brofiad i ennill y drosedd, a sefyll lle mae'r bel nesaf yma'n mynd. Poole a Davies. O, mae rhaid i Davies i chyffyru, mae'n gwneud. A mae'n mynd i fod yn gic arall ar ôl y smonach lwyr o'r gic gynta. Ond nhw'n cael cyfle arall. Mae Redmond yn ei chanol i. Ti'n edrych pwy'n... Redmond nath... Mae hwnna... Di hwnna ddim yn wrth y cae ymarfer, iawn. Mae hwnna jyst yn gamgymeriad llwyr. Rwan ta. Mae Davies wedi dod am diwan, dod am llawar yn ni. Mae'n cael ei stopio gan Redmond ydy. Mae Redmond jyst dal i dir mwyn o ddim byd arall. Do beth yn mynd i gyrraedd y bel. O, am gyfa, ti'n cofio,
ti'n cofio'r gol na gath o, wrth dwytha? Mae hon yn union yn lle. Ie, yn erbyn y Flint, mi ath i mewn. Tasai'n mynd mewn heibio hwn. I mewn i'r postyn bella na. I chrymanu hi. Ie, sydd i Connah bell, lle mae Harrison rwan yn trio gwarchod y gol. Lle mae momentum yma? Eiliad, alle fod yn eiliad dyngedfennol. Davies. Mae'n well weithiau. Hyd yn dweud i byd. Dim ond deud, dwi'n mynd lecau'n byd ddod o hon. A fyd, dwi'n ddim yn cael byd cycrydd. Gadwch ni weld beth sydd wedi digwydd yn uwch gyngrau'r Cymru yn gynt yn y dydd. Buddigoliaethau cartre oedden nhw Caernarfon, goliau hwyr yn cero'r bari o 2-0. Yma yda ni, derwyddon cefn yn cael ei hael buddigoliaeth o'r tymor 4-1 erbyn Hwlffordd, ergyd i Hwlffordd. Yr hen gofid yn gohirio'r gêm rhwng Pen-y-bont a Flint a'r Bala yn sgorio 4 yn erbyn y Met gan gynnwys 2 i Venables i bellach di sgorio 15 o goliau y tymor yma. Ferguson. Mae yna ddipyn bach o fantais am yr insti efo y Seintiau Newydd yn gicio lawr y llethyr yma ar y cae. Mae yna ddipyn bach. Felly, ta hanner awr y gêm di fynd, dal dim gol gan y Seintiau Newydd. Nhw sy'n cael y cyfleon gorau. Astols di hwn. Nath o mynd o'n yr haf. Wel, sbiwch ar hynny. 56% o'r meddiant i Quay Connah. Fel un oedd hi ar neuadd y pac yn gynharach yn y tymor. Holmes. Nath Curran yn dda fan ei fwyd Edwards yn do. Gododd o'i law, oedd o'n gwybod yn mynd i reoli'r bêl. Ac mae'r cyfarwyddiadau yn groch. A mae yna wen ar fyndeb Eiron Edwards. Mae Andy Morrison ar ei draed. Sbio lawr nath o, ddim eisiau Morrison weld o fe. Na, pan mae Andy ar ei draed ac yn gweithio fel am ei sticio allan da soth am, dydi. Neu Bodin Troed. Bodin Troed, sori. Si yn brifo. Wild. Bitwch honna meddwl fo, a mi nath i gael ei llyncu'n do. A mae wedi cyrraedd Curran, mae Curran yn bentho'i hun. Ie, o raid i Harrison. Chwarae'n saff. Ti'n beth sy'n gret gweld, ydy dyn chwaraewr, 37 oed, de. Be mae o'n neud pan mae'r coesiad ma'n dod i fewn? Does gyda fo ddim siawns o gwbl o gael o fewn. Fo sy'n ei dechrau'r symudiad, Michael Wilde. Edrych allan mae Michael Wilde rwan. Edrych allan be mae'n dal i wneud. Rhac ofn mae o. Mae o yna'n syth o dan trwy'n Paul Harrison. Na cofn bod o'n mynd i ollwng ni. Gwych gan ymosodwr. Hanner awr o'r gêm wedi chwarae. Dwi'n cofio hanner awr cystal hyd yn hyn y tymor yma. Dwi'n cofio hanner awr mor gyforiog o gyfleon y tymor yma hyd yn hyn. Tŵl. Holland y methu'r peniad, so hynny wedi gallu rhoi rhywun oddi ar ei echel. Mullen. A dyna un o'r rhesymau mae o'n y tîm yma hefyd, a mae Byrne yn medru cicio'r bel o un ochr y cae i'r llall. Ond wedi dangos pan mae'r rhwng y pys heddiw hefyd o fo'r adbediad a wedi gwneud. A hwn o chwarae dda yn dydi. Wel, ti'n gwybod be, yn erbyn i gen globs, sut sa'ch di eisiau fo chwarae. Mae'n cael, i fi heddiw de, mae'n cael mwy o rôl. Mae gynnwch chi Callum Morris o'r dyml di sy'n mynd i weithio aigon effeithiol yn hapus i wneud y gwaith bydyr os dwi'n licio. Gadael i Eiron Edwards Way. Gadael o Way. Nawr te, da i di sôn am y cae yma. Ac ti ddarllen hynna. Triwch. Triwch reoli honna. Quay Connah ond Quay Connah, neith o siwtio nhw lot gwell wrth gwrs, nhw sy'n gwrdd gata, maen nhw'n gwybod union sut i chwarae. A sut i chwarae triciau fyd ar y Seintiau Newydd, coelio fi. O, mae'r outlet i gweld carden felen am honna. Oedd am byd ni. Mae Michael Wilde yn wych, mae'n defnyddio'i brofiad, mae'n dal i dir, mae'n sefyll i fyny, a mae'r outlet yn just syrthio i mewn iddi eto.
Mae o'n just... Dewr hefyd, cofia, neud i frest yna, ond y ffordd na nath o frifo fo, wrth lanio nhw. Can i weld wan? Mae o'n... O, hei. Dwi'n gorfod neud hynna. Mae nhw'n ffrindiau wan, byddai'n yn dod o Lerpwl. A be o'n i'n hoffi, y dyfarnwr, ac oedd y digwyddiad wedi digwydd, oedd y drosedd wedi digwydd, nath o ddal i sbio, oedd o'n dal i syllu, a nath o weld be ddigwyddodd wedyn. Hudson yn cael ei ben i fi, sawl gwaith wedi deud hynny. Williams. O, mae Williams yn dda i gael hwnna mewn! Llaw o ddi, o na lawiad, ac oedd yr hen lwynog Wild yn gwybod a mae'n mynd i gael carden felen am ei drafferth. Mae o'n neud be fetith o, ydi bidir dio. Mae Michael Wild i fewn yna rwla, ond edrych adi, mae'n mynd am y posti cyntaf, mae'n mynd i gyrraedd i. Dwi wrth y modd efo ymosodwr sydd wedi ymroi i'r rhediad. Ia, mae edrych yn ar bwrpas, mae'n cael cardu melyn, mae'n heiddi hynny. Ond mae o mor benderfynol. Ac os di Maradona cael get away efo'i, mi dyla Michael Wild. Ond na un chydig bach mwy cynnil na'r llall. Ond braf cofio eto am yr hen Diego. Oedd yn gymaint rhan o'r raglenni sgorio yn yr 80au yn doedd pan oedd y byd ar betws yn gwylio sgorio mwyn gweld pêl-droed Ewropeaidd. A Diego yn Napoli'n arbennig yn un o'r digwyddiadau, wythnosol oedd yn rhoi gwen ar bobl. Nawr, da ni'n sbio ar Routledge. Yr Routledge cael y garden felen yna. Da ni'n cofio wrth gwrs, cofio'r drosedd yna gan Wild ar Routledge, a gath Wild garden goch yn dod. Dangos i studs ydyn nhw dyna. Chydig bach o hanes rhwng y ddau. Holland. Ond falch gweld y ddau yn ysgwyll llaw ar ôl y digwyddiad cynna. Wrth gwrs, dod o Lerpwl Morgan. Sgwn i fyna dyn eitha llall. Williams, sy'n di bod mor amlwg a Curran. Calm down. Dyna nath o ddeud, siwr. Ni fawd eto. Williams tro ma. Deg munud tan yr egwyl. Da ni'n disbio ar oriawr o gwbl a mae'n dangos i chdi pam. Mae'n gymaint o bethau'n digwydd allan ar y cae. Mae'n just arwydd o'r gêm na, dyna pan ti'n mynd gorau edrych ar y cloc. A mae'r chwaraewyr yn dod mewn i'r gêm, a wedyn yn mynd allan o'r gêm, a mae Wild di bod yn y gêm gydol o'r amser. Sa chi'n deud yr un peth am Aaron Edwards, sa chi'n deud yr un peth am Hudson hefyd. Mae'n mor glefar, sti, yn gyrru Curran a Williams i gadw Astles a Hudson yn brysur, a wedyn mae Wild yn medru neidio a curo y bel nhw'n yr awyr. Heb i'r ddau yna redag i'w challenge o fo. Di ddim di bod nac di chwarae amlwg o Wild fyny'r cae a cicio popeth ato fo. Dim dyna wedi bod. Mae'n clefar dyna gan Morrison. Mae'n clefar dyna gan Morrison yn reid Curran a Williams i fyny yn erbyn Hudson a Astles. Felly mae nhw'n cadw nhw'n brysur, a mae Michael Wild yn neidio fyny erbyn ei hun. Wedyn nhw'n contribution clefar gan reolwr. Ac os tasa chi isio partneriaeth i ddelio efo Wild, Hudson ac Astles fydden nhw'n de. Wel, dwi sy'n ildio llai na neb tro mar hyn. Seintiau Newydd wrth gwrs. Aaron Edwards beniodd honna allan. Redmond oedd ni lledu hi. Routledge ni tharau nôl mewn. Mullard yn ei chadw hi'n fyw. Ac Davies, gwneud gormod. A Mullard di bwydo Hudson oedd yn dal i fyny. A mae gan Williams. A mae Williams yn ei lledu hi at Poole. Dipyn o le gan Poole. Sbiwch. Davies.
Astles. Da gan Astles, dim yn ni henni lli ond yn gwiro'r bel allan i'w chwaraewr I hun, Ebi. Wel, nath o ti Jerry pwynt pwysig tro dwytha, oedd o fyny fan hyn, nath o dweud, mae peniad yn bas, medda fo. A dyna nath Astles o fanna, nath o fyny, nath o rychal, a nath o penio'n syth. Syth at Redmond, oedd yn amddiffyn ar y chwith, nath o just penio'n rwla fel I di Mae peniad yn bas. A sôn am bas, mae Bras di mynd. A dyn nhw ddim yn ei gollio. Ac os mae Byrne sy'n dal I ddysgu. Wedi cael noson gofiadwy hyd yn hyn. Fasser gan Disney. Ac yn ôl y farfer, hanner awr wedi 5 ar stwnsh nos lun. 2 o gemau yn Nathaniel a holl gemau uwch gyngor Cymru. Hanner awr wedi 5. Ac gemau Nathaniel yn arfer iawn o'r ail haen o'r diwedd yn cael ail danio. Ac ta'n wythnos 2 iddyn nhw a 2 I weld o'n ôl mewn dyddiau lle yna gymaint o fyny a lawr mewn newyddion yn does. Ac mae uchafbwyntiau Caerdydd yn y gystadleuaeth mynd I gael ei dangos hefyd. Felly prysurdeb, pêl-droedaidd, hanner 5 nos lun ar Esbrec. Ac beth sy'n gret, y proffil y gwpan yn mynd I fyny eto, efo cas Newydd, a Caerdydd yn ymuno wrth gwrs. Mae gêm cas Newydd wedi cael ei gyhirio wrth gwrs yn dydi, oherwydd y Covid. Mae yna obaith mewn rhyw bythefnos. Y byd na gyfle I honna gael ei chwarae. Sbiwch eto ar y golwr, mae ddod I sgrechian o'r foment y trawyd y bel na lathenni ffwr. Mae'n edrych, gos ar o'n tyfu o flaen y llygyd ni. Mae o'n go iawn. A dwi wrth y modd iawn, pa mae golwr yn neud y penderfyniad I fyny. Os dwi'n anghywir, mae di sefyll I fyny I gael ei gyfri. Mae o'n cymryd yn amheuaeth o'r awyr, mae'n gweiddi'n gynnar, gat I ddod, BBI, pawb symud o ffordd. Os sa'n fo'n gweiddi I ffwrdd, sa'n nhw'n clirio. Bo sy'n neud y penderfyniad? Wel, di Holmes methu coelio ar y penderfyniad. Ond mae rhaid I fi gyfadde, mae'r penderfyniadau sydd wedi cael ei rhoi, maen nhw'n gywir. Dyna'r gwir amdani, maen nhw'n dechnegol gywir. Yndi, mae Holmes wedi wrthio fo. Wedi modd yn ni'n sefyll I fyny ar y cae yma na dri. Ar ddiwrnod gora. Felly, I wneud o heddiw pan ti'n cael dy wrthio hefyd, gyn ti'n siawns. 10 munud at yr egwyl. Di sgôr, rywsut, Curran. Mae Williams yn cael mwy o hwyl nawr fod I sefyll chydig bach i'r chwith. William Wild! Mae'n drosen. Ac mae Wild, diolch yn mynd mewn, dim ots pa mor fawr di'r gelyd, a dyn nhw'n mynd llawer iawn mwy na Astles. Mae'n edrych fan hyn I fi ddod allan o dwll glôn yn y fath, ydyn ni. Mae Newydd fod yn gweithio I lawr. A mae o'n just dod a draws Estl. Dwi'n beth yn mynd I gyro hwnna. Mae'n gwybod, dwi just yn mynd I fynd sydd trwy yr amddiffynwr mwyaf yn y gyngau Astles a wneud siŵr os o'n methu o'r peniad na heddiw dwi yna yn mynd I sgorio. Mae o'r ben I gem Michael Wild, 37 oed. A I fi wedi rhedeg hwnna neb ar y cae yma yn yr hanner cyntaf. A dwi'n dal I fynd nôl at y pwynt â chi wedi wneud. Mae'r gwarchod sydd ohono fo oherwydd fydd y ddau flaenwyr yna o'i flaen o. Y stroc o athrylydd gan Andy Morrison. Go iawn. Meddwl tu allan i'r bocs di hynna. Just I gadw'r ddau amddiffynwyr canol yn brysur wrth rei Curran a Williams I fyny anyn nhw. Wedyn mae Wild yn cael dod am wneud fe fe ysios di. So chwarae teg I dyn yma. Dyna pan mae'n rheolwr y pencampwyr. Lle mae wedi meddu giniaeth I fod i'n troed sydd I torri? Gêm bêl-droed. Ar ddechrau'r gêm, oedd methu sefyll. Dwi'n methu iste wan. Yr adrenalin na, dios di ni. Ia. Dyl ti'n mynd teimlo poen, siwr. Ond bo chdi'n teimlo'r poen o'r oerbel I fyny fan hyn, yn crynu. Hyd yn oed fi di gnesu. Ia. Wild. Mae yn eithriadol oer I chi sisio cyd-ymdeimlo efo ni. Ferguson.
edrych ar Ebi a Michael Wilde. Ti'n edrych ar un blaenwr streetwise, de? Streetwise sy isio cael ei ben i mewn na, isio sgorio gol mwy na un byd. A dyn arall, mae eitha bod chdi angen gafel i law o i fynd i sgorio gol. Ti'n gwybod y fel? Wel, ie. Carden Felen arall pedwaredd. Carden Felen y gêm. Na'r un tostar yn y bocan na gan Iwan Arwel. Carden Felen, mae'n dacol, mae'n cael cyffyrddiad ar y bea, mae'n un llawn oherwydd mae'n cael y dyn hefyd. Hynny yw, Carden Felen. be di'r dyfarnwr ddim yn hoffi ydy rhywun sy'n atal rhediad rhywun pan mae yna rhyw chwarae ymosodol yn mynd i ddigwydd. Mae'n cael ei stopio'n sinigaidd fel yna. Mae hwnna Garden Felen ydy. Ydy, mae yn Carden Felen. Dyna Just be' fi ydi o, sy'n mynd yn ôl i'r hen amser ipyn bach. Mae yn Carden Felen. A mae Iwan yn berffaith iawn i roed. Ti'n bod y Carden Felen, just fi sy'n meddwl, Cyren oedd yn ceisio cael honna mewn. Ac os mae yn gêm sydd wedi llifo, da chi isio gêm i lifo, ac os da chi'n caniatáu bethau felly, di gêm byth yn mynd i lifo na chdi. Nick, go iawn o'n de. I lwyfan mawr, ti isio chwaraewyr mawr, ond ti isio dyfarnwr mwy. Ac am 11 o gloch y bore yma, sef bod yn gallu cael ei baned coffiau gwasant. Oedd ddim yn gwybod bod e yn. Oedd ddim yn gwybod bod e yn dyfarnu'r gêm yma. Oedd o bod yn y bala o bosib. Wbath i fod ar teli. A mae siwr mince piws o'n cael ddim croeson amser yma, de. Fatha pastry o Ffrainc di croeson, Malcolm. Oce, diolch. O'n i'n gwybod beth iawn oedd o. O'n i'n gwybod y chwarae Ffrainc. Biti bych chi wedi bod yna am fus na ddiwrnos, Malcolm. O, do, i fi a chi, do. Ia, just dim gael brecwas efo chdi, o'n i. No, te, mae hwnna wedi cael ei chipio gan Routledge. Robles di hwnna, coeliwch neu beidio. Sy'n mynd i bynnu ar yr hif ar ei griso, sy'n anodd iawn deud. Rwan te, dyma gornel gyntaf Seintiau Newydd. Ac mae'n mynd i ddweud cyfle iddyn nhw yn y funud ola un o'r hanner cyntaf. Ti'n cofio beth ddigwyddodd i Connah yn y funud ola o'r hanner cyntaf yn ôl y mis Mawrth yn y gol yma. Mae'r gic yn mynd i gael ei chymryd gan Redmond. A i dyma gyfle ola hanner cynta campus o chwarae ymosodol at y postyn gosod. Dyn nhw'n mynd ildio llawer o cicia'r hyd na di. Gyda chi Holmes a Disney. A di gael ei drilio go iawn. Ac ar ôl cael ei cynta, maen nhw'n cael ei hael. Nawr te. Yna ergyd wych gan Routledge fan'na yn doedd. A dyna ddigwyddiad ola yr hanner cynta. Llu o gyfleon. Llu o arbediadau da. Hwn yn gwneud y mwyaf ohonyn nhw. Ond ar weitha yr holl gyfleon. Mae'r sgôr ar yr egwyl fel oedd y sgôr ar ddechrau'r gêm. Connah, dim. Y Seintiau Newydd, dim. Dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl.
Un o gemau mwyaf tymor yn uwch gyngor Cymru JD a chyfle enfawr yn y funud gyntaf Seintiau Newydd. Y ddau dîm wedi bod yn mynd amdani. Y pencampwyr Connah a'r ei tomen ei hunain yn ceisio cipio tripwynt i ddod nhw'n gyfartal da'r Seintiau. Ond ar yr egwyl yn ddisgwr, yn gyffroes len i weid, mae'n ddisgwr fan hyn ar lannau dyfrdwy cadarnhad i chi o'r sgôr. Disgwr rhwng Connah a'r Seintiau Newydd. Ni wedi bod yn gweud cyn y gêm bod i wastad yn agos. Mae'n gyffroes dros ben, disgwr neu beidio Owain. Gêm o'r safon ucha. Dyna oedden ni i ddisgwyl. Os rhywbeth oedden ni'n disgwyl gêm chydig bach yn fwy tyn. Ond nathon ni ddechrau, oedd hi'n llifo un ochr yr cae i'r llall, cyfle i un tîm a wedyn cyfle i'r llall. Hynod ddiddorol, ond ni'n teimlo bod yr 20 munud cyntaf yr ymosodwyr oedd yn cael y gor ohoni ac yn agor yr amddiffyn fyny, a wedyn oedden ni'n gweld y safon uchel gan yr amddiffynwyr. Felly, da ni wedi gweld yr chwaraewyr i gyd yn dangos i donia os rhywbeth, ac yr unig syndod ydy na dydyn ni wedi gweld, dim un gol hyd yn hyn. O'n i'n bron gweld un yn y funud gyntaf, ac o'n i weld cyfleoedd y Seintiau nawr, a dylsen nhw wedi cael un o'r rhain o leia. Dylsen, can gymeriad gan Ferguson, a wedyn mae Ebe yn ymateb yn gynt na'r amddiffyn. A wedyn yn y safle yma, dwi'n gwybod beth mae'n drio wneud. Yn amlwg, gan i fod o wedi methu'r cyfle, ddylio fod i'n mynd tuag at y gornel arall. Dyna lle oedd y lle, mae'n trio roed y llygyd i'r golgeidwad a mynd am y post yn agosa. A wedyn o'na just enghreifftiau yn gynnar iawn. Yr ergyd yma gan Smith. Ond mae'r dyn yma, Byrne, mae o wedi bod yn gampus yn yr hanner cyntaf. A di ateb y cwestiynau, Andy Morrison, pam oedd o'n gadael i Lewis Brass, golwr rhif un y clwb, adael y clwb, o dyna pam. Mae wedi bod yn wych yn y gol, bob dim mae wedi gwneud yn gywir, ond mae'r Seintiau Newydd yn cario'r bygythiad yma. Mae Mullen wedi bod yn ei am groesiad. Sir Robles ddim wedi gallu gwneud dim mwy, ond Oli Byrne yn ymateb mor sydyn. Fydd o'n gandryll, ond fydd o'n mor siomedig, oherwydd mae'n gwybod bod cyfleon yn medru bod yn brin yma. Ac enw da i sylwebwyr, Byrne hefyd. Mae'n berffaith ar gyfer unrhyw sylwebu. Dyw Wild yn enw gwael, chwaith ar gyfer puns tra'n sylwebu. Mae Wild wedi bod yn lond llaw heno. Yndi, a chwarae rôl pyn bach yn wahanol. Nid fod i'r ymosodwr sy'n reit i fyny yn erbyn yr amddiffynwyr. Mae gen i fo ryw rôl rydd. A wedyn mae'n cyrraedd y cwrs Cosby, da ni'n gwybod mae'n amseru'r naid, diolch mor dal a Hudson yn y cefn, ond mae o'n cyrraedd y bel yn dydi. A mae o wastad yn lond llawn. Mi fydd o'n siomedig na dydi, wedi sgorio'r cyfle yma, cyrraedd y bel cyn Harrison. A wedyn mae'r crwysiadau yma. Dyma mae Andy Morrison, mae'n rhyw obsesiwn. Sawl pêl sy'n cyrraedd y cwrs Cosby. Os da chi'n rhoi y bel yna'n aml, mae'n mor syml a hyn, da chi'n mynd i sgorio mwy o goliau. Mi nath o lawio'n fanna yn doedd ac yn heiddi'r Garden Felen, ond mae'r bygythiad yna wastad. Doedd Malcolm fi'n credu ddweud bod hwnna'n fwy amlwg nag i Maradona. Fi'n credu Maradona eitha amlwg i fod yn dig, ond chwarae safon o gêm. Os yna fwy o bwysau nawr ar Connah yn yr ail hanner gan bod yna fwlch y driffwynt rhwng nhw o'r Seintiau? Wel, be fydd yn ddiddorol ydy, pa bwynt yn y gêm fydd y ddau yn setlo am bwynt. Oherwydd Connah di'r tîm sydd angen ennill yn fwy na'r Seintiau Newydd, am resym amlwg yn sbio ar y gyngrair, Seintiau ar y blaen. Felly fydden nhw'n fwy hapus efo pwynt. So ni'n licio gweld Connah jyst yn gwneud chydig bach mwy yn mynd amdani, ond i'r Seintiau Newydd fydden nhw'n meddwl, gnewch hynna, mae hynna'n gadael bylchau ni, felly mae'n hynod ddiddorol, ond dwi'n disgwyl goliau. O, mae'n y goliau wedi bod pnawn ma'n, wedi ar yr ofal, dyma ddigwyddodd yn gynharach. Penwythnos diwetha, Caernarfon ymhen y bont yn colli'r 6 gol i ddim. Fe nillon nhw ganol wythnos, nhw wedi ennill eto heddi yn erbyn y Bari, goliau hwyr, Jack Kenny yn cael on. Bydd Hugh Griffiths wrth i fod, penwythnos diwetha'n henlledd yn Owain. Dwy fuddugoliaeth ar ôl ni, chi'n gofyn am fwy? Wel, ar ôl Siom enfawr wythnos diwetha, sut da chi'n ymateb? Oherwydd digon haws, sa hon di gallu bod yn wythnos hunllefus i'r clwb, ond maen nhw wedi ymateb, maen nhw wedi cael 6 pwynt ar ôl colli o 6 gol i ddim, felly fydd Hugh Griffiths wrth i fod efo hynna. Bendan, Sam Jones, gath yr ail, triffwynt i Gaernarfon, Balad i ennill hefyd, a dyrwyddon cefn, pwy fydd yn ennill fan hyn? Na'r cwestiwn mawr os unrhyw un. Dewch nôl ato ni, wedi'r egwyl.
Y pencampwyr Connah yn cwrdd ar Seintiau Newydd heno. Mae yna 2 gêm ar y wedyn ni yn yr wythnos i chi. Pen y Bont yn cwrdd â Met Caerdydd, honna nos Fawrth. Edrych mlaen i fynd i'r gêm yna, wedyn nos Wener ar yr ofal. Caernarfon yn erbyn y Dre Newydd. Pêl-droed byw yn parhau. O ran sgorio yn bendant a blwyddyn nesaf, lot o pêl-droed byw achos mae Cymru yn mynd amdani yn grŵp rhagfrofol Cwpan y Byd. Yr enwau wedi dod allan o'r het wythnos yma, wrth gwrs Owain. Trefn y gemau wedi penderfynu erbyn hyn. Gyniolwg yn y fe nawr, felly ni gyd yn gwybod Gwlad Bel, Gweriniaeth Czech, Belarus, Estonia. 2 gêm cyn i Gymru fynd i'r Euros hefyd, am flwyddyn sydd yn blaen ni. Am gyffroes, de. Erbyn diwedd blwyddyn nesaf, mi fydd Chris Gunter wedi cael 150 o gapio, dwi'n meddwl. Ond dwi'n licio'r ffaith bod ni'n chwarae Belg gynta ag ola. Oherwydd, da ni'n eisiau chwarae yn erbyn y tîm gorau ar bapur yn y byd, reit yn ei chanol i a bod momentum yn mynd. Lle da ni'n gorffan yn y grŵp, fe da ni'n sylwi ydy y gemau eraill yn erbyn y tîmau eraill. A dwi'n meddwl wedyn, hyder, y momentum yn y gêm gynta, gobeithio fydden ni'n cael rhywbeth gan Gwlad Belg, a wedyn y gêm ola na, os mae yna rhywbeth i chwarae amdan, gobeithio fydd y cefnogwyr yn ôl am gyffroes. Felly mae'n gaddo bod yn dipyn o flwyddyn, a gobeithio blwyddyn llawn llwyddiant i dîm pêl-droed Cymru. A ni wedi gweld y patrwm yma, na i ladrodd hynna, le mae Cymru'n gorffen gyda 2 gêm gartre, a 2 gêm oddi cartre cyn hynny, cael ei trefnu gan gyfrifiadur maen nhw dyddiau yma, ond yw hwnna'n patrwm sy'n gweithio i ni? O bosib, be da ni wedi sylwi efo'r tîm yma, tîm ifanc ydy, yn ddiweddar, maen nhw wedi delio efo pwysau mewn gemau pwysig. A mae yna lot o heina i ddod yn y flwyddyn nesaf, felly dwi'n edrych ymlaen i weld, ydym ni'n gallu cario, be da ni wedi weld yn eitha diweddar, ydy mynd oddi cartra ac ennill gemau. Ddim yn beth hawdd ar y lefel rhyngwladol, ond da ni wedi profi bod ni'n medru gwneud. Felly dwi'n edrych ymlaen, llawn ffydd, a dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gael dipyn o flwyddyn. A beth sy'n taro chi hefyd, mae'n cymryd amser i bobl sylweddoli pwysigrwydd falle cyngor y cenhedloedd. Tîm sy'n gorffen ar frig y grŵp fydd ddim yn syth i gwpan y byd. Y wlad sy'n ail, sy'n cael gêm ail gyfle, ond achos bod Cymru wedi ennill cyngor y cenhedloedd, mae yna rhyw fath o rhwyd ddiogelwch os mae yna beth yw safety net yn Gymraeg. Oes, bendant, a mae hynna'n gwneud gymaint o wahaniaeth. Mae Gweriniaeth Czech yn mynd i fod yn gêm anodd, yn amlwg, ond mae'r Alban di curo yn y ddwywaith, felly does ddim byd i ofni. Dwi'n meddwl fydd Rob Page, fydd y chwaraewyr, just yn llawn cyffro. A wedyn fydd y gema'n erbyn Belg, da ni'n gwybod yr hanes yn fanna. Os da ni'n gorau gwynebu un o'r goreion, pam ddim Belg y gorau. Ie, yn bendant. Ni'n barod am hon, ni'n barod am flwyddyn nesaf. Newyddion da bod yna fwy o bêl-droed fan hyn. A newyddion da am flwyddyn nesaf, gewch chi dreulio lot fawr o amser yng Nghymru. Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch yn fawr. Croeso nôl, dim newid yn y naill dîm na'r llall ar ddechrau ail hanner sy'n mynd i fod mor bwysig. Hudson a Ffeniad, sawl gwaith fedon ni hynny. Alla hi pŵl. Y pŵl dan bwysig i gyd yn dda i gael honna mewn. Astles yn cael ei dynnu lawr. Ac... Ie, wedi Michael just gwachod i ddim bach beth. Mae'r bel na i cael ei ennill fydda bo, mae wedi draws Astles. A ni weld... come on. Mae'n faint o dal di Astles mynd lawr fel yna. Oes, bod ydy'n mynd i awr rhy dramatig. Mae'n wedi ddal o, mae Michael na foli, mae'n trio gael o. I o'r wrth y cae, dyna beth mae'n ei. Wel, os mae bwriad Wild i mynd dan groen Astles, mae wedi llwyddo. Ac da chi'n hoffi sôn am y brwydrau seicolegol, Malcolm. Ac falle mai dyna fydd y gwahaniaeth. Falle mai dyna sy'n di agor drws y clo. Maen nhw'n gwybod, de? Maen nhw'n gwybod bod Michael Wild ar gardyn melyn. Mae pŵl. Yn cael ei wylio gan ddau. Mae wedi cael y crisiad mewn eto. Mae wedi gwneud yn dda ddwywaith yn yr eiliadau agoriadol yma i gael y bel i mewn. Dwi wrth y modd o tân yn bol. Mae Michael Wild yn dangos yna. A mae'r ail hanner mae'n dechrau fel. Oedd y hanner cynta. Orffan. Têl hyfryd. Gad Edwards o ganol y cae. Davies. Curran. Nid Davies gath y bel mewn a Williams ath amdani. Wel, mae Harrison yn gorau cadw lygad arni, oherwydd mae Curran wedi mynd ar draws y golwr. Mae wedi tynnu llygad Harrison. Curran nid yn dda, cael ei droed chwith o gwmpas on i gael y croesau mewn. Gath o'n digon anu fynd i bosti bella dy Michael Wild. Mae Williams di mynd i bosti gynta. Edrycha, ydi o yn mynd ar draws. Mi dylai fod i gael ei ben i ni.
Ella gath o Dwi'n cysylltiad meddwl bod bach, ond mae'n efo sgorio. Dwi'n meddwl bod e wedi cael ei benni ddihi. A jyst arbediad campus gan Harrison yn sefyll yn gawr yn y gol, mae'n rhaid. Ond dal i fod, os di cyrraedd ni, mae'n agos o'i gol a fanna, mae'n rhaid i sgorio. O, nath cyrraedd yn arferchog yn do. Pŵl y pwysau cynnar gan y pencampwyr. Harrison yn aros ar ei linell. Astles gafodd ei goryn i'r bel. Connah ar allach, Connah nocio ar y drws go iawn, fel ti'n dweud rwan, pwyso ar Davies. Danny Davies yn croesio yna. Mae mor debyg i Chris Davies i frawd o. Bydd yn tebyg o chwaraewr y fyd, mor gyflym. Di gael tymor mor dda i Connah. Na sbiwch. 6 cic gornel i Connah, 2 i'r Seintiau Newydd. Davies yn cael ei demtio am hanner eiliad i daro hi'n fer. Nawr te, Newydd i feddwl. Mae gennau ddwy droed. Bydd hon yn gwiro mewn. Pŵl dros draffus. Ond am llawer o wahaniaeth yn i amrywiaeth o safon troedd dde, troedd chwyth ag oedd campus gan Davies. Efo troedd chwyth tro yma. Michael Wilde eto yn cael ei benni di cyntaf. Am dymor. Oedd na chwaraewyr, ydy beth gyffredin, oedd na chwaraewyr yn gallu gwneud hynny o fel cic y gosod fel ydy. Chwarae Gymru, Dave Phillips. Ia. Oedd yn chwarae troedd de, troedd chwyth, pingio peli fewn, puncher i fewn, 2 droed. Campus y chwaraewr. Ac nath o ddim cael camoliaeth. O'n i'n mynd i... Oedd o'n fod i gael dros 60 o gapiau i Gymru efo cofia. Ti'n gwybod? Mae'n Newydd Fodision yn sibrwd yn Nghlys i'r Adam Bolton oedd yn chwarae efo Dre Newydd. Oedd o'n gwneud hefyd mae'n debyg. Gath am 60 o gapiau mwy dros Gymru, chwaith. Na, mae o'n ddifur gweld pan mae'n digwydd. Ydy tad mae o'n. Ond mae o'n chydig bach mwy... Yn aml, ydy. Ond os gynnwch chi un droed fel Ryan Giggs, troedd chwyth neu Gareth Bale, ti'n isio llath na? Na. O, mae Hudson. Di o benio honna braidd yn anfwriadol. Mae Farkas yn ei fyny. A mae'r pencampwyr yn dechrau'r ail hanner. Mae'n hynod ymosodol. Ac y gol fydd honna, ond sôn am ddechrau'r droed flaen. Dwi wedi deitha chdi o'r fantais. Mae Connah wrth i boddan yn cicio lawr y llethyr bach. Mae byd bach sy'n na, ond mae'n ei gwahaniaeth coelio fi. Mae'n tyweithiau ti wedi gweld y Seintiau Newydd yn ymosod yn tren ymosodol. Connah ar ail hanner, mae unwaith. Maen nhw wedi gwasgu'r chwarae, maen nhw wedi symud i tîm i fyny. Maen nhw'n cul ofnadwy'n ganol cae, ddim yn gadael y Seintiau Newydd drio chwarae trwy y bylcha yna, oherwydd dos o ddim 10 munud arall a fydd yna newidiadau, dwi'n siŵr o hynny. Farkason, unwaith eto, yn gwneud y pwynt na, mae peniad yn gallu bod yn bas. A mi beniodd o'i lwybr Disney, a mae Disney wedi gallu tharo i fyny'r cae. A da i wedi sôn am y gwaith ymosodol, sydd wedi bod i sôn am yr arbediadau. Nawr te, mae hwnna wedi deillio o bel braidd yn fler gan y golwr. Sa'n byd arall yn un agos, di Harrington yn cyrraedd rhywun? Oedd o'n i fod, jyst bod ti'n i weld, Harrington, na, mae hwnna'n gardu melyn. Mae hwnna'n hwyr. Ac yn y diwedd, mae'r garden yn cael i'r hoi. Ti'n fe, sy'n gyda ni S4C A1, so hwnna'n hwyr. Ie. Nawr, bumed garden felen. Hyd yn hyn. Is ti gael hwnna, Nick? Os ys gyda ni S4C +1, so hwnna dal y dacl hwyr. Dwi'n colli ambell i berl ganddoch chi weithiau. Ddim yn aml. Y bel gan Pŵl. A Stoles, o, diolch yn mynd i chyrraeddu. Edwards. Wel, ydych chi sôn am y newidiadau alle fod yn eich ifanc, Draper a Sislevic. 2 opsiwn da.
Wel, dau opsiwn sa'n medru creu argraff ar unrhyw dîm ac yn cerdded I mewn I tîm yn yr uwch gyngrair hefyd. Ond bob tro pan mae Scott Truscott yn chwarae yn erbyn Cey Connah, mae o yn mynd yn gryfach ac I rei pobl yn negyddol. Ie. Dydy o ddim yn negyddol herwydd y chwaraewyr gryfach ar y cae, ond mae o wedi mynd yn gryfach. Dyna be mae wedi mynd amdan. Routledge. Mae ebyn goesau I gyd yn dydy a jam cweit yn argyhoeddi beth. Ebi eto. Wild, sbych pwy nôl. Wild yn ôl yn cynorthwyo. A mae yna daclad â chi bron iawn yn clywed y taclo. Mae o'n gydnerth. Mae o'n bwrpasol, mae'n gry. Hwna ddod gynta o Michael de, a wedyn mae Iron I mewn yn ei chanol I o'r Routledge. Iron Edwards, fos I gael ei danu yn llawr, ond dim trosedd. Just fych chi ddisgwyl gan gynta yn erbyn ail, a be ddigwyddodd tymor dwytha dal yn flas a nifir yn cega y Seintiau Newydd a Mike Harris. O, does a ddim amheuaeth. Mae yna ryw elyniaeth iach yn does sy'n ychwanegu space i'r cawl. O, un cwestiwn, a ti'n gweld Andy Morrison yma. Mae o'n gwybod, mae gen nhw 5 mwy o bwyntiau, amser yma ro 14 o gemau na gynnu fo tymor dwytha. Gynnu fo 35 o bwyntiau, ond mae gen nhw Seintiau 38. Dangos bent o dda maen nhw'n neud. Hynny yw, mae'r ddau dîm yma yn gwthio I gilydd i'r eithafion yn dydyn. Hynny yw, does a neb yn mynd I gael eiliad o orffwys. Mae rhaid I bawb fod ar ben I gêm. Ti'n hollol iawn, Nick. Maen nhw'n herio I gilydd, unol pan maen nhw'n chwarae yn erbyn I gilydd. I just wneud yn well, a cryfhau, a mae'r ddau nhw wedi wneud hynny. A fe gynna bala ddweud mawr yn y ras am y pencampwriaeth yma. Hynny yw, fasa'r cymariaethau mewn byd chwaraeon yma. Sôn am rhyw, McEnroe, Borg. Hynny yw, allech chi fynd meddwl am y goreion ynde, pwy sy yn mynd I ennill y tro yma. A mae'r frwydr yma yn mynd I bara yn hir y ddau dîm yma, dydy? Os dyn nhw'n cadw I gafal ar Andy Morrison yn Cey Connah, dyna sy'n bwysig, y pwynt pwysig iddyn nhw. Ddau dîm yma llawn amser rwan, cofia. Cyfan yn ceisio, beth sy'n ddifyr, hynny yw, y dewis amlwg, tasa Morrison I mynd, ydy Craig Harris, hynny yw, Morrison I fynd, Harrison I aros, hynny yw, sa hynny rhyw fath o gysur, a bysa dweud y lleia. O, dim cwestiwn yn faint o, sa neb di ennill mwy na hwn yn uwch gyngor Cymru. Sa neb wedi ennill mwy na hwn, a mae o'n isreolwr I Andy Morrison, a dwi'n meddwl eich asaf o'n mynd efo Andy Morrison. 6 pencampwriaeth, 4 cwpan Cymru. Mae'n byw lawr y lôn. Sy'n gret iddo fo. Mae wedi colli gymaint o bwysau. Mae'n gwneud hanner marathons wan. Ond dydw ddim di torri wan. Mae'r hen farbwr yn dal ar gael, dydi? Falle. Bod o fel Samson. So, mae'n beth I fi. Ferguson dal I dir fan'na. A mae hwn yn ymweliad bach prin a hanner Cey Connah gan y Seintiau Newydd. Y bêl gan Harrington. Mae nhw'n annog I gilydd. Yn absenoldeb torf, da chi'n clywed nhw'n annog I gilydd. Celio tair am bob peth. Dim byd yn cael ei ildio'n rhad. Hudson, braidd yn ffôl fan'na. Yn cael ei dwyllo chydig bach, ond mae wedi tynnu'r pwysau ddi ar y pencampwyr. Hudson, eto, rhaid i reiti cyrra'n profiadol. Just yn gwybod pa safle oedd ar y cae. Na'i gymryd hwn, na'i gymryd yng ngwrthio. A na'i gymryd y cicrydd I ni gael cicio'r bel. Yn ôl yn dyfn I lawr hanner y Seintiau Newydd. Hudson. A mae'r dyfarnwr, wel, sôn am is
Reolwyr gyda llaw Steve Evans, 7 o gapiau rhyngwladol. Profiad i bod yma, wrth gwrs, yn chwarae ar fenthyg efo Connah. Dwi'n licio'r ddau fel partneriad ydw i. Maen nhw'n gweddu gilydd fel Morrison. Sislovich yn cresu fan'na fel da ni'n gweld. Fel Morrison a Craig Harrison. Mae'r ddau nhw hollol wahanol cymeriadau personoliaeth. Ond maen nhw'n neud yn mor dda fo'n glid. Ipi bach da chdi am i ni. Ferguson. Poole. Di llain glyfar fan'na. Creu y lle. Curran. Wild. Rhyddhau Williams. Williams ben i lawr ar hyn o bryd aros am y cymorth. A'r golwr yn dod ac yn aros ac yn hwyr am Aaron Edwards. Di'r Herbel yn hefn yr hwyd. Peniad gan Aaron Edwards. Oedd na ansicrwydd amddiffynol. Dyna chi sut i droi amddiffyn yn ymosod sydyn. A dyna'r gol. Hir ddisgwyliedig. Maen nhw wedi bod yn curo ar y drws. Mae'r drws di agor. Pa mor arwydd y cawl fydd y gol yna. Gret gan Aaron Williams. Dyna pan mae'n yn y tîm i wneud hyn. Rhaid chdi reiti astws, do ddim digon agos i stopio y croesiad. Mae o bedwar lladdlu, mae'n eich fy'n agosach yn ei stopio, ond Cymra'n byd yr Aaron fel arfer yn amseru rediad yn cyrraedd, pa mae'r bel yn cyrraedd, dim cyn, dim ar ôl, just yn berffaith i'r peniad yna, i lawr i'r gornel, yn erbyn i gyn glwb, sut mae o'n teimlo ar ôl hwnna. Gret o gol ganddo, cadw lygad, hanner lladd o fan am ddifynwr, tynnu fwy'r postyn bella i gael y hanner lladd, mynd o'i flaen o, a fyny a penio i fewn. Wel, oeddech chi'n sôn am ddathlu yn erbyn cyn glwb, gnewch hynny'n ddathlu dwbl. Ac yn doedd ymateb Craig Harrison yn siarad cyfrolau. Dyna mor bwysig alle'r gol yna fod. 9 pencampwriaeth efo'r Seintiau. A nawr mae'n gwybod bod o'n gwneud y posibiliad o bencampwriaeth i Connah. Chydig bach yn fwy tebygol. Holland. Hwnna'n fer, oedd na oedi. A ydych chi fe, mae Danny Davies yn brysgamu, mae o am fanteisio. Sbiwch ar y cochion, yr hithfa mewn, ath o'i hun. Wel, ar ôl i gol o'r wrthos diwetha, falle ydych chi'n mi feio fa am hynny, ond oedd na opsiynau yn doedd. Ac am y tro cyntaf yn y gêm, ydych chi'n gweld bod Connah bron yn dalog. Maen nhw yn hyderus a mae yna rhywbeth sigledig yn sydyn am y Seintiau newydd o bawb. Maen nhw wedi cael eu hysgwyd, so ddim amheuaeth am hynny. Da chi'n teimlo bod Connah yn aroglu gwaed. A maen nhw am fynd am y brathiad ola. Dros y blynyddoedd, dros y blynyddoedd, sa chdi yn gwybod bod ella lefel ffitrwydd y Seintiau newydd yn llawn amser yn dod drwodd. Ar y cae yma, Connah, ti'n gwybod gyda fo filwyr allan ar y cae. Mae'n ymarfer nhw bob dydd. Maen nhw'n warriors, maen nhw'n mynd i torchi llewis, maen nhw'n un gol i fyny, maen nhw'n llawn hyder, maen nhw'n bencampwyr. Mae'n mynd i fod yn anodd i'r Seintiau newydd wan i beidio colli hon. Wel, mae rhaid, da chi'n disgwyl, mae rhaid i bobl y Sislovich a Draper bod yn dod mlaen i'r cae yma nawr. Ferguson mae'n ildio cic fan'na o dan drwyn o dyfarnwr cynorthwyol. Di Aaron Edwards ddim yn hapus. Ond mae Clark, Draper a Sislovich yn paratoi. Mae'n amser am newidiadau, mae'n amser ymateb. Aros yn y gêm ydy'r peth i'r Seintiau newydd, ond gyda nhw gyfam ar hyn. Just yn nhw ddim di argyhoeddi fi o cicia'r hydd yn erbyn y Connah hefyd. Connah di'r cryfa. Efo i safon canolbwyntio a bod gyntaf i'r bel. Dyna di gwahaniaeth o Connah. Maen nhw benderfynol bod yn gyntaf i'r bel. I'r cyntaf neu'r ail bel. Redmond.
bydd yn cymryd y gic. Mae Hudson, Ebi ag Astles yn gobeithio am groesiad da. Cyfle i'r Seintiau daro nôl. Da ni mewn i'r hanner awr ola. Y pencampwyr ar y blaen. Astles yn cael ei ben iddi hi. Hudson yn cael ei ben iddi wedyn. Ac mae'n cael ei chlirio. Nawr te. Am ddiffyn da. Oedd i ond am bel i mewn. Na deud hynna. A mae Hudson yn penio. Mond hynna beth eitho'n neud yn ôl y draws cwrs 6. Cei Connah'n lwcus am unwaith. Ond maen nhw'n aros efo'i dynion a maen nhw'n clirio yn y diwedd. Nawr te. Mae'n bwysig i'r Seintiau Newydd bod nhw'n cadw'r pwysau ymlaen. Ond wyddwch chi be da ni wedi gweld yn barod. Fel mae y pencampwyr yn gallu symud fyny'r cae mor sydyn. Pool efo Williams o'i flaen o. Nawr te di Williams yn mynd allu croesi greu gol arall. Mewn at y posti felly Wild yn cael ei beniad. A mae mewn. A mae Michael Wild wedi sgorio yn erbyn i hen glwb. A mae yna stori'n datblygu fan hyn. Nid yn unig stori bod y Seintiau wedi golli am y tro cynta'r tymor yma. Ond stori bod nhw'n cael ei curo gan gyn arwyr. Mae ddwy i ddim. Si sôn am y dyn yma. Disney reiti ar y William. Maen nhw wedi cael y rybydd o'r gol gyntaf. Maen nhw'n cael gormod o le, gormod o amser. Ond mae o'i gyd i wneud i'r gwasanaeth efo'r croesiad o safon. Ond rhediad Michael Wild yn dod i fewn, amseru, asesu'r bel, asesu hediad y bel, a wedyn y momentum wrth rhedeg i mewn i neidio'n uwch yn amddiffynwr. A rwan, gyda fo lot i wneud, penio i fo pwer, mae'n gyda ffendio pwer, mae'n wneud, a mae'r cyfeiriad ganddo fo, mae'r pwer ganddo fo, ond mae'n wneud i edrych yn hawdd. Fedrwch chi'n ffeindio'r gornal o well na hynna, Nick. Mae hynna'n sgil anoddach yn y gêm i fedru cynnyrchu hynna. Mae Michael Wild yn edrych yn hawdd yn 17 oed. A dim ond i un lle alla'r bel yna bod wedi mynd i guro Harrison. Hynny yw, un lle oedd, ac os oedd Harrison ar draws, oedd o yna. Os ti'n mynd i cymryd y ffactoriau gyd i fewn, beth o'n gorau wneud i gyrraedd y bel yna? Mae'n gorau fesu'r hediad y bel, mae'n gorau amseru i ddediad i mewn, mae'n gorau cael y momentum i neidio yn uwch na'r amddiffynwr, mae'n hofran, mae'n cael amser hofran, oherwydd mae bob dim yn berffaith ganddo fo. Mae fyny'n uchel, a mae o'n cael gymaint o bwer tu ôl i. Gret o gol. 2 gol mewn 5 munud. Mae'r Seintiau eisiau ymateb yn syth pan mae gan nhw gyfle. Mae nhw eisiau dod â 2 eilydd i'r maes. A dybed. Ydyn nhw'n difaru bod nhw heb wneud hynny rhwng o 2 gol. Mae'r bel gan Redmond at Ebi. Nôl at Redmond. Bel at Robles. Robles ni chroesi. Sbiwch ar y crysau coch na. Sbiwch ar y mir amddiffynol sy'n a Disney ni chlirio at Wild. Wild mor glyfar i fwydo Williams. Williams yn cael ei daclo gan Astles. Oedd hi'n bwysig bod Astles yn rhangipio honna yn doedd, neu oedd Williams i ffwr eto. A mae rhaid i Aaron Williams, mae rhaid iddo fo basio'r bel, heibio Astles yn edrych ar ei ôl i. Dyna lle oedd y bwlch, pasiau heibio i chdi dy hun. Gareth Bale na'r fan hynna. Holland di'r cynta i adael. A mae yn brysio gadael yn dydi. Maen nhw'n gwybod bod na frys. Ac ie, Ebi sy'n gadael ond nid Draper sy'n dod mlaen yn ei lefo Sislevic. Ti'n gwybod be, de? So fi'n eistedd fel lawr, de? So fi'n sgotr ysgo, a deitha fo, gwylio Michael Wild, a mae hynna lawr. A dysga, sut i reid un o gwmpas, sut i sgorio golia, sut i fod yn ddigyfaddawd yn y benderfyniadau clidigol yn y cwrs Cosby. Ie. Sut i fod yn ddewr, ynddo? Hollol iawn. Ie. A ddech chi ddychmygu y siom os am llawer yn cael ei ddeud na gwys be sydd i ddeud. Ac ar dystiolaeth yr ail hanner, mae'r tîm sy'n heiddi bod ar y blaen. Dim cwestiwn.
Nawr te, mae Wild yn amlwg di bod yn dathlu, mae Wild yn amlwg di cael y clod. O, di hon di mynd i mewn, wel, oedd hi ar gefn y golwr. O, ti'n gwybod beth, de? Sa fi'n flaenwr y fanna, sa fi'n Michael Wild. Ia, mae wedi mynd i fewn o ddiw'r cefn y golwr. Ond tria Cymru hwnna wrtha fi. Efo faint o galad dwi wedi gwneud y gwaith i sgorio hi. Wel, di Connah ddim di ildio mwy nag un gol mewn unrhyw gêm eleni. Dyna faint y dasg nawr sy'n wynebu yr ymwelwyr. Holmes yn cael ei gosbi. Sa chi'n hawlio'r gol na, sa chi'n flaenio'r yn bysach. Ei, ar y targed. Fatha ni anreg i fi nadolig ni gael cymryd o'n ôl 10 munud wedyn. Unwaith eto, Cey Gryf. Unwaith eto, Redmond sy'n paratoi i'w chymryd i. Ac unwaith eto, mae yna fur coch. A pawb yn ôl. Pawb yn ôl. Mae mor anodd curo'r amddiffyn yma. Ac hynny yw, maen nhw'n cael eu curo, mae Seintiau Newydd yn cael eu curo yn dda fan hyn, ydyn. O'n i'n awgrymu falle bod nhw'n sydyn sydd ddim yn beth cyffredin iddyn nhw, yn edrych fel tas nhw wedi cael eu hysgwyd, fel tas nhw wedi cael eu effeithio yn feddyliol. Mae hwn yn edrych felly. Fysa gêm yn gallu gwneud hynny? Ydy tad, yn seicolegol mae hon de yn anfarth. Os di Connah mynd i ennill i, fel maen nhw'n chwarae ar y funud, yn gyffyrddus. Dwi mond i gweld un tîm arall neu hynna i Seintiau Newydd ers blynyddoedd, y Bala, tymor hynna. Tymor yma, pan oedden nhw 2 gol i fyny yn y gêm gath i, oherwydd diffod y goliadau, nath y gêm yna gael ei gohirio. Nath Bala gystadlu, oedden nhw mwy corfforol oedden nhw'n bwlio nhw allan o'r gêm. A dyna di'r rwydyr mae Connah, dyn nhw ddim di sefyll i fyny Connah yn y gêm yma. Mi allan nhw fod yn gadael fama efo mwy na 3 phwynt yn eu pacedi, sy'n nhw'n gallu gadael yma di cleisio agwedd y Seintiau Newydd. Mae hynna mor wir. Yn seicolegol bysa hon yn dent anfarth i obeithio'n y Seintiau Newydd ac i'r gemau nesaf gyda nhw'n ebyg Connah o rwan tan ddiwedd y tymor. Wel, sôn am droi y gyllell. Dyn nhw ddim wedi tynnu troed oddi ar y sbardun, maen nhw'n dal i wasgu yn dydyn. Pŵl, cic gornel arall i'r pen campwyr. Unwaith eto, keeper, meddwl o, galw amdani. Ond Williams yn cael rhyw ergyd frysiog fanna. Da chi wedi sôn yn yr hanner cyntaf. Mae yna gymaint o gyrff. Weithiau, mae golwr eisiau dod, di'n methu dod na di. Mae'n amhosib bron. Maen nhw'n neud o'r bwrpas wrth gwrs dyna pan maen nhw'n neud o i wneud siŵr fo Harrison ddim yn medru dod allan. Neu ti mor anodd. Ti'n gwybod beth ti'n gael? Pan ti'n dod i yma yn ebyn Connah, ti'n gwybod rhaid chdi gynta hawlio'r gêm wrth rwydro, cystadlu yn ei erbyn os na ti'n curo y frwydr bach yna de, yn ebyn Connah, sgynnoch chdi'm siawns. Os ti'n taflu twal i fewn, os ti'n mynd torchi dy lewis i fyny, yn fan hyn, dos adra. Rwan te, mae yna alw ar Greg Draper. Ail brif sgoriwr y cyngrair y tu ôl i Venables. Ond nhw'n gyfartal ar gychwyn y prynhawn. Mae Venables i gael 2 gol heddiw. Mae 2 ar 10 oed i mynd yn 15. 2 ar 10 sy'n gan Draper. Hat-trick yng nghanol wythnos. Mae rhaid yn ymlaen yn does. Mae gyda 20 munud so gyda bedau, okay. Yna, ti'n hollol iawn, sa fi'n ymosodwr, de. Faint o ddigalon sa hynna ffordd yma. Dwi wedi sgorio atig nos fechar, nos fawr. A mae'n reolwr dweud o fi, sori, ti'n yn tîm edrych. Dwi'n meddwl sa fi'n eistedd ar y fainc na. Pawb yn hawlio'r bel, neb eisiau ildio unrhyw feddiant. Ond os da chi'n sôn am dîm yn personoli'r rheolwr,
Mae'n gymhariaeth ddiddorol fan hyn, dydy. Mae hwn yn dawel ac yn feddyliwr. Tra bod rheolwr y pencampwyr yn llafar ac yn gri. Mae rhaid i'r gornel gael ei chymryd. Astles i fyny. Nath y golwr i fod yn deg, oedd o ddigon hyderus, glywson ni o'n galw, mae fod isio hi. Chydig bach yn lwcus wedyn. Oedd Michael Wilde o reit o dan efo, ond oedd Michael ddim neidio, nath o jyst gadael o godi. Mi ddol awna wedi bod nawr, nath o dynnu lygad o ddiwrthi ar yr eiliad ola, ond y lwcus iddo fo na ddim chwaraewr y Seintiau Newydd, oedd nhw gyd yn cysgu. Rodles a Ferguson, mae'r honna wedi bod yn frwydr. Y ddau yn protestio, y dyfarnwr yn edrych i'w cyfeiriad nhw ac yn deud nes i weld, cariwch ymlaen, dwi'n cadw'r llygad. Na chdi un peth am Robles, mi neith o reid i shift i fewn, mae o wedi neud i'r Seintiau Newydd wedi cael dim hwyl arni, ond mae'n dal yn trio gweithio galad. Mae yna ambell un o chwaraewyr y Seintiau sydd ddim wedi cael hwyl arni, does, ar ei amlwg. Leo Smith enghraifft, ddim wedi sôn gymaint amdano fo na ddo. Na, dyn nhw, mae hynna, rhaid i ganmol Connah ffordd maen nhw wedi wneud y canol Quay yn gul. Di'r Quay ma ddim wedi helpu Leo Smith o gwbl. Dydy o ddim wedi cael y dylanwad. Nath o ddim chwarae'r gêm dwytha, oherwydd mae gynno fo anaf cyn. Nid oedd o, mae'r gallu ganddo fo. Ond gema fel hyn, maen nhw'n brofiadol i'r gema lle mae'r cymeriadau dod allan. Mae cardiau y Seintiau i gyd ar y bwrdd, bellach. Mae'r llaw gorau gan Connah mae gynnu o'n. Davies. Dal i fynd. Mae o'n chwaraewr mor positif, Davies. Be mae pobl yn mynd all ar adeg gan os gyda chdi chwaraewr sy'n mynd i'r rhedeg o'r bel fel la. Ti'n cael symud y dîm i fyny. Dal eisiau mwy, dal i gyfarwyddo, ddim yn fodlon derbyn na all bethau newid, ac wrth gwrs mae yna chwarter awr i bethau newid, a pan mae Draper ar y cae, fe allai pethau newid. Ferguson. Nos Fercher, 20 munud i 10. Mwy o sgorio gan gynnwys gemau nos Fawrth, ac wrth gwrs mae'r gemau yn digwydd yn sydyn. 2 gêm yr wythnos yn beth cwbl gyffredin. Mae'r Seintiau mynd i dre newydd gadael wythnos, ond dyna oedd y bwriad. Ond mae'r hen Gofid wedi rhoi taw ar honna am y tro. Di Sislevich yn mynd i cyffwrdd y bel eto dod mlaen fel eilydd. Disney. Curran. Hudson yn dod, rhaid fo ddod. Nôl at Hudson. Wel, mae'r rhan fwyaf o goliau'r Seintiau'n dod yn yr ail hanner. 30 o'i 43 gol nhw wedi dod yn yr ail hanner. Mae Draper yn sgorio. Wel, mae'n tua bob hanner 100 munud mae ar y cae. I ben o at honno ar y gair. Sislevich. Ac Robles dros y bar. Ie, mae'n rhyw blygu nôl, dydy. Mae'r bel yn jyst dod iddo fo reit yn y diwedd. Mae'n trio cael ei gorff rhwng y bel a'r Disney fyna am ddiffynwr. A wedyn ar ei droed chwith o, mae'n gorau canolbwyntio fi bach mwy. Ddim yn cael ei ben drosti. Mae gofn bod Mark Drakeford gyda llaw a Fawn Gethin ar fi'n cwyno amdanau. Mae y dre newydd yn cael chwarae y Seintiau nos Fawrth.
Mae'r cyfnod perthnasol wedi mynd heibio, felly dyna fydd yn digwydd ac pan ydych chi'n meddwl bod y gêm yn anosfawdd, mae rhaid i'r Seintiau fynd yna ar ôl gêm mor galed â hon ar gau mor drwm â hwn. A mae yna ambell un o chwaraewr y Seintiau wedi edrych yn flinedig. Mae yna basio flinedig wedi bod. Ac pan ydych chi'n meddwl... Efo te Newydd ddim di chwarae. Efo te Newydd ddim di chwarae heddiw dyn eich. Maen nhw wedi cael bach mwy o amser gorffwys do. Sislevic, sal gan Sislevic yn de. Dyna pan mae o ar y fain, cwyddoch chi. Ariore, mae o'n wych. Diolch Ariore ddigon cyson. Mullen. O te, mae hwnna ddawol, ond gormod arni. Unwaith eto, ddim wedi gweld gymaint o hwn, a mae o yn un arall fel Sislevic. Pan mae'n dda, mae'n dda. Diolch yn dda digon aml. Na, mae gen i ofn deud hyn, Joshua profi fi yn anghywir, mae'n efo iddo fo, ond mae gemau gorau fod tu ôl fo, mae o'n 31 oed rwan, mae wedi cael anaf ofnadwy, mae eisiau fi bach amser oes, ond dwi'n deud na bob wythnos bron pan fi'n ei wylio rwan. Ti'n gofio, faint o gyflym oedd o un blwyddyn lle gyda chwaraewr y tymor, sgorio'r holl goliau, creu gymaint o goliau, ac oedd o'n hollol eiddiannol. Mae'n gret o chwaraewr dal i fod, ond just y spark, yr edge bach na, di fynd o ddiwrth i gêm o. A dydy Mullen ddim wedi sgorio tymor yma, ac un gol sgorio'r tymor diwetha. Gath o anaf. Na ddeud ni, eich bod wedi ffeindio'n anodd ddod yn ôl o hynna. Ac beth sy'n gwestiwn diddorol hefyd hynny, mae wedi aros efo un clwb mor hir. Di hynny gallu geich chi stêl? Yndi, mae o'n. Lle bod o angen challenge bach newydd. Dwi'n meddwl wneith o gyrraedd yr un safon a nôl os ti'n gofyn ta fi i'r Seintiau Newydd. Ond tas efo ar gael, so fa'n cryfhau ambell i garafan. O, fysa. Astles. Hudson. Williams sy'n cynnig i hun yn y blaen na. Nawr mae'n ei derbyn ni. Williams, mynd i hun! Ac chi'n cofio gol, Samar yn dŵl. Yn ebyn Bala, eiliad fwyta'r gêm. Oedd hwn yn agos, mae'n wedi creu 2 gol y dyn yma, Aaron Williams. Ti'n gwybod beth y syniad, mae llathan ei ddwyd wedi tu allan i'r postyn, ond tra fod ei medru cyfeirio. Oedd wedi cadw i lawr i gondoedd ac oedd Paul Harrison ddim yn agos ni. Mae eitha pasio i fewn ydi o. Dim, os mynd am yr ergyd, efo pwer, pasio i fewn efo cywirdeb efo tu fewn i droed a crymannu hi. Sgil. Oeddech chi'n canmol tactegau Andy Morrison ar gychwyn y gêm yn rhoi wael tu ôl y ddau blaen. Ond mae tactegau Connah yn yr ail hanner yma. Maen nhw wedi bod yn berffaith. Maen nhw wedi rheoli'r ail hanner, dydyn? Do, oherwydd maen nhw wedi gwasgu y Seintiau Newydd a orfodi nhw neu camgymeriadau, ond maen nhw wedi colli siap o bob dim y Seintiau rwan. Maen nhw wedi ymdopi i'r amodau, i'r cael. Maen nhw'n gwybod maen nhw'n mynd i ennill y brwydr na. Ar ôl ennill y brwydr, mae ansawdd nhw'n dod allan wedyn i sgorio'r goliau a 2 gol campus. Ie. Mae nhw'n oedi deud, ond mae'r Seintiau yn edrych yn bratiog. A di hynny ddim yn cael ei ddeud. Nid dyma'r math o frwydr maen nhw'n ei mwynhau. Unwaith eto di hanel i mewn. Gol oedd yn penderfynu pwnio. Oedd yn penderfyniad doeth dan bwysau. Clark. Os y ddim cam sefyll, Robles. Neb yno. A draws ceg y gol, neb yno i frathu. Ti'n edrych ar Jamie Mullen lle oedd i safle fo pan oedd croesiad yna dod i fewn. Mae dal tu allan i'r cwrs Cosby. Mae rhaid chdi fod ar i fewn. Mae rhaid chdi rhedag i mewn cyn i'r croesiad dod. Dom yna. A cymharwch hynny efo pan oedd Williams yn croesi gei Connah, oedd na bobl yno. Aaron Edwards, Michael Wilde. Sislevic. Redmond. Nôl at Redmond. Draper.
Sislevic, cyffyrddiad sal ganddo fo ar blat i Eiron Edwards. Ron Williams wedi cael y dosau gan Redmond. Ti di sôn do am y recrwtio mae Andy Morrison wedi gwneud efo hyn yn cael Connah eto rham efo Eiron Edwards. Ond be mae o'n wneud mwy na un byd arall te? Mae'n mynd ar ôl cymeriadau cryli. Eiron Edwards, Michael Wilde, enillwyr o'r gorffennol, yn dod i fewn i'r stafell newid i efo'r agwedd cywir penderfynol mae i godi'r lle. Yn y sicr maen nhw wedi codi'r gêm yma. 4 o chwaraewyr y Seintiau di mynd i lyfr dyfarnwr, 2 o chwaraewyr Quay Connah. A da ni yn y 10 munud ola. Danny Holmes hefyd, cofio, yn un chwaraewr y Seintiau newydd. Mae'r cysylltiadau yn frith. Ac falle bod hynny'n pwysleisio'r pwynt oeddech chi yn ei wneud. Mae bosib ail chwythu bywyd Sislevic yn gwneud be mae o'n wneud mor dda. Clwyd ar y sbardyn, mynd yn gry. Draper! Ia, y bel ddim y cyflym mae iddo fo gan Sislevic, so nath o reid amser yn do i... A Eiron Edwards gael daflu hyn yn fan hyn, at y dacl. Gan i weld o'n, ia, bodio, ta Aaron Williams. Eiron Edwards yma. Mae hynna'n anhygol ar ôl, mae'n symud ar ôl, mae o wan yn taflu hyn at yr achos, yn Cwrt Cosby hun, i gymryd llygad Greg Draper fel blaenwr oddi wrth y bel. Ia, mae dal ganddo fo'n dydi, dim amheuaeth am hynny. Quay Connah yn chwarae fel pencampwyr o'r Im cwestiwn. Nes i ddeud rai wythnosau nôl, nath nhw weithio fel pencampwyr, ond nath nhw ddim chwarae fel pencampwyr. Maen nhw wedi dod â ddau at ei gilydd heddiw. Ac oedden nhw'n gwybod nhw'n gorfod yn erbyn y tîm sy'n gosod y safon ar y brig, just i ddangos ydyn nhw, hei, da ni yma o ddifri tymor hyn. Da chi ddim yn cymryd pencampwriaid ni oddi wrth yn dwylo ni. A da chi'n sôn am chwaraewyr fel Aaron Williams, fel Curran, hynny yw fel Davies. Ddim yr enw am lyca, ond maen nhw wedi ffitio mewn a maen nhw wedi prynu mewn i'r athroniaeth yn dydyn. Do ta, maen nhw llawn egni. Mae gyda'r chwaraewyr arall, mae'r profiad, ond mae gyda chi egni, mae'r balans a'r cydbwysedd wedi gael yma efo'r chwaraewyr, efo'r profiad, efo'r cryfdar, efo y chwaraewyr, efo'r gallu, efo'r cyfyndra ac efo'r chwaraewyr sydd efo'r agwedd i sgorio goliau. Ond mi ddudodd y ddau reolwr ar gychwyn pnawn. Hanner y tymor i fynd, mae'n rhy gynnar o bosib i sôn yn ormod am bwysigrwydd y gêm yma. Sori, dwi'n anghytuno. Dwi'n meddwl na tafod yn boch oedd be y ddau nhw'n dweud. Oedd hon yn gêm allweddol i'r clwbiau ac i'r gyngrair yn y marn ni. Sbiwch ar Williams, yn dal i fynd. Ac ar weitha'r ffaith bod ni'n rhoi gymaint o ganmoliaeth i Quay Connah, a maen nhw'n ei heiddio ar ddiwedd y pnawn, os na wyrth yn mynd i ddigwydd yn hymor y gwirthiau. Mae'r ddau dîm yn gyfartal, rhan i fydde bwyntiau ar rig y cyngor. Dy'r Seintiau ddim ar ei holi a Bala drifft tu ôl. A fydd y Bala fod dweud mawr i lle mae'n mynd os nad ydych chi roi ei hun am y tro gyntaf erioed. Dyna sy'n mae'r cyffro'n cynyddu o rwan ymlaen herwydd. Mae Bala yn gryfach, yn gorfforol cryfach na'r ddau dîm yma. Dyna ffordd mae Colin Caton wedi cryfhau tymor hyn. Yn gêm fyw ni ar ddydd calad ar S4C ydy'r Bala yn erbyn Quay Connah. Y problem sgynno Bala ydyn nhw'n sylweddoli bod ti yna iddyn nhw i gyroi tymor hyn. Mae'r ddau ma wedi gyroi'n barod. Mae'r rhaid i Colin Caton rhaid i chwaraewyr o credu yn ei hunan fedra ni gyroi. Ni'n cael garden fel nid am y dfosedd yna, ond am gyfres o dryseddau fel oedd y dyfarnwr yn ei nodi fanna. Dwi wedi dod i ben yn henyn, a na'r drydydd garden felyn i Quay Connah. Wel, sa gol nawr yn gwneud pethau yn ddifyr, ond sa'n golwg dod mewn gwirionedd i fod arni hyn ac yn am bas sal, mae gan Disney. Andy Morrison, 5 mlynedd mae wedi bod yma, dwi'n bach mwy rwan, 5 mlynedd mae wedi mynd i Ewrop. Curo
dwbl blwyddyn dwytha, Cwpan Cymru, Cwpan y Gyngrair, curo pencampwriaeth. A maen nhw'n curo'r gêm yma. Wrth i fo, tu mewn. Pa boen o gyda fo ddechrau'r gêm, Nick? Pa boen o gyda fo a dechrau'r gêm? Sgynna fo'n poen wan, agos. Ha. Dwi'n mynd teimlo'n byd wan. Mae hynny mor wir. Ydy. Hynny o'r fath da ddim yn teimlo, o'n i da ddim yn teimlo o'r fel na dan. Na, dwi'n gwybod, yn ystod yr egwyl, da ni'n rhaid yn ei crynu yma. Da ni'n crynu yma. Yn ystod y gêm, da ni wedi cresu fyny eto. Ond mae'r frwydr dactegol wedi cael ei hennill gan y pencampwyr yn dydi. A mae hynny yn mynd i fod yn seicolegol bwysig. Yndi tad. Yn symud ymlaen mae o'n i'r gemau nesaf, i'r gweddill y tymor. Faint o hwp mae y gêm yma mynd i roi i Connah. Faint o ella gic mae'n mynd i reid i'r Seintiau Newydd. A sut maen nhw'n mynd i ymatab di'r peth mawr. Ac ie, di Cyrran ddim di cael y garden felen am yr dwosedd honno, ond cyfres o fan dwosedd na pedwar carden melen i Connah, 4 carden melen i'r Seintiau. Ac yn ara bach, mae'r cyfle yn mynd. Yn ara bach, mae'r fuddugoliaeth yn sicr. Ac yn ei 6 gêm diwetha yn erbyn Connah. Un fuddugoliaeth mae'r Seintiau wedi cael yma yng Connah. 6 ymweliad, un fuddugoliaeth. Mae'r hod yn troi. Mae pobl wedi bod yn teimlo hynny. Mae heno yn atgyfnerthu'r farn honno. Mae yn fwy sti na just hawlio y gweiddi, hawlio pan nhw wedi ennill. Mae hon yn medru bod yn hir dymor, mae rhaid i Seintiau Newydd ddod allan o'r gêm yma. Oedd ymatab y ffordd cywir. Redmond. Pawb mewn Crys Coch rhwng y bêl a'r gôl. Maen nhw am warchod, nid yn unig i fuddugoliaeth, ond i llechen lan. Redmond eto. Asls Drian yn croniclo. Efo llithiad bach yna noson y Seintiau. 3 munud amser ychwanegol. Robles. Aaron Edwards, mi fyddai'n gofyn i Malcolm Allen yn y munud amser yn y gêm. Mae Aaron Edwards yn sicr yn mynd i fod yn y ras. Ni'n dychmygu bod Williams yn ei berfformiad ail hanner hefyd. Sislovic. Dipyn bach o le i roi'r bêl mewn. Tuag at Draper, mae rhaid chi fynd heibio Disney gynta. Disney a Holmes di bod yn gadarn yn amddiffyn. Pŵl, gofyn amdani, oedd o'n barod i'w rhedeg i'r gornel. Ac ar ôl mynd lawr o ddwy ddim, dyn nhw'n di edrych fel sgori mewn gwirionedd, nac dyn? Wel na, dim os ti'n mynd i fod yn ail i'r bel yn bob un safle. Ti'n mynd i sgori yna gwrs. A dyna di'r gwahaniaeth ydy. Mae'r tempo gan Connah wedi aros a di fod yn gysod drwy 90 munud. Unwaith at y gol i mewn, nes ti weld y Seintiau Newydd yn just i sgwydda mynd lawr, a oedden nhw'n gwybod, dyn nhw'n di argohyddi fi o gwbl bod nhw'n di creu cyfleon yn yr ail hanner yma bendant. Williams eto. Creu'r y 2 gol. Malcolm Allen, pwy di seren y gêm ardderchog ma? Wel, 9 gol mewn 9 gêm i'r dyn sy'n 37 oed, y blaenwr Michael Wilde, sy'n mor heddiannol a coroni i berfformiad efo gol y peniad yn ebyn i Genglwb. Y faint o egni mae o di roi i mewn. A mae'n adlewyrchu de, agwedd bob un o chwaraewyr Connah efo'r brwydr a torchi llewis i giro gem y pêl-droed.
Michael Wilde. Ac nid Darren Williams gyda llawer i fi sôn i fod yn y ras am y wobr. Ac chydig bach o wahaniaeth sy'n rhwng 9 ac 19, pryd ydych chi efo 2 ffigwr ar y Cris. Ond oedd amlwg o eiriau Malcolm Allen am berfformiad ganddo fo. A di mwynhau y safle mae di gael dan weledigaeth i reolwr heno. Hollol heiddiannol. Dim jyst i Michael Wilde, glaw i Quay Connah ennill y gêm. Ie, a byddwch chi be, eiliadau'n mynd, a'r unig beth sydd wedi cael ei glywed, ydy Andy Morrison yn gweiddi. Ac mae rhaid i'r bêl gael ei chwarae yn ôl, ond ag am sefyll i cael ei weld. Perfformiad tactegol campus gan hwn, weledigaeth. Oedd ganddo fo gynllun, mae'r cynllun wedi gweithio. Ac o bosib, pa bydd y bêl yma yn yr awyr, fydd y chwiban derfynol yn cadarnhau hynny. Mae'r pencampwyr wedi curo'r ymhonwyr. Pa mor bwysig fydd y canlyniad yma, deled diwedd y tymor. Gôl o ben Aaron Edwards. Gôl o ben Michael Wilde ac oddi ar gefn golwr y Seintiau Newydd. Ond mae'r pencampwyr wedi rhoi neges glir i bawb. Cymrwch yn pencampwriaeth ni oddi arno ni os meiddiwch chi. Ond dyma rai chi wneud rhywbeth arbennig iawn i wneud hynny. Mae'r Seintiau Newydd wedi methu heno. Buddigoliaeth gwbl heiddiannol i'r pencampwyr. Quay Connah 2, y Seintiau Newydd dim. Diolch yn fawr i Nick a Malcolm, canlyniad arwydd o cael dros ben, chi'n teimlo, yng nghyd-destun y tymor, a mae yna batrwm bach hyfryd i'r canlyniadau pnawn yma, wel, os chi wedi chwarae gartre hynny yw. Canarfon, Quay Connah yn ennill o 2 gol i ddim, derfydd o'n cefn a'r Bala yn ennill o 4 gol i 1. A fel hyn mae pethau o ran y tabl, a mae yna batrwm fan hyn hefyd, 3 pwynt yn gwahanu'r 3 ucha, pwynt yn gwahanu'r 4 gwaelod, 2 pwynt yn gwahanu'r 4 nesaf. Dyma nhw Bari sy'n sbwylio pethau o ran patrwm bach y tymor. A ni'n clywed y dathlu yn dechrau tu ôl i ni fan hyn yn stadiwm Glannau Dyfrdwy. Beth am y canlyniad yna'r perfformiad yna gan Quay Connah, Owain? Perfformiad safonol. Dwi'n meddwl y peth mwyaf dwi wedi gymryd o'r gêm ydy rhwng y 2 glwb yma pa mor bwysig ydy'r gol gyntaf. Oherwydd mi oedd hi mor dyn, mi oedd y 2 mynd un ochr yr cae'r llall, ond y gol gyntaf yna. A da ni'n gwybod Quay Connah, maen nhw mor drefnus, unwaith maen nhw'n cael y gol yna, anodd iawn i torri nhw lawr wedyn. Felly mi fydden nhw wrth i bodda yn amlwg, mae'n ganlyniad da iawn i'r Bala, oherwydd yn sydyn iawn maen nhw, dyn nhw'n bell i ffwrdd ohoni os felly nhw siapio yn erbyn y 2 glwb yma, ond perfformiad gwych erbyn y diwedd ac perfformiad a canlyniad heiddiannol. Ie, a ni'n mynd i cael ymateb nawr, dwi'n credu. Dewch i ni gael ychydig o ymateb yn dilyn chwiban olaf yn enw i draw at Nicky John. Aaron, oedd hwnna'n gêm ardderchog i wylio. Sut gêm oedd hi chwarae yn dde? Na, ti'n lot o nerves cyn y gêm, ond pan ti'n cael ar y pitch, ti'n neud siŵr ti'n neud bob dim yn iawn, a just nath i enjoy heddiw, yn ennill yn erbyn hen tîm. Wel ie, dy gol di oedd y gwahaniaeth, y gol gyntaf yn erbyn dy gyn-glwb. Sut deimlad oedd hynny? Nath i just gweld y bel, oedd yn bel gwych, a fi just meddwl ti'n gorau cael o i gyntaf, a just cael llygad a nath o mynd fewn o, ond na, just yn hapus i cael y 3 pwynt o, ond da ni gorau push ymlaen rwan. O faint oedd y lanwad all y ganlyniad na gael ar bethau rwan? Na, oedd y gêm yma, os da ni'n colli, dwi'n meddwl mae'r season bron drosodd, ond bydd dro, bydd o'n iawn, ond ti'n ni ennill, da ni'n cyfartal efo nhw rwan ar pwyntiau, a ti'n modd, o'n i symud ymlaen am y gêm nesaf, da ni ddim yn ennill y gyngrair yn ennill y gêm yma, so da ni just gorau push ymlaen am y gêm nesaf. Diolch Aaron, allan gorchiadau. Diolch. Ie, diolch yn fawr iawn. Colli, a byddai'r tymor bron ar ben. Diddorol bod Aaron Edwards yn gweld hynny. Dewch i ni weld y gol nawr. O, mae'n siŵr bod wrth i fod. Just Aaron Edwards ar i ore. Ie, Aaron Edwards, ond dwi'n meddwl Williams hefyd. Creu 2 gol heddiw, mae o wedi gadael i farc. A be mae'n neud yn dda ydy, mae'n codi ben, diolch yn croesi'n rhy gynnar, do'n o neb yna. Mae'n codi ben, just delay y croesiad rhyw eiliad,
A wedyn, mae hynna'n rhoi'r amser i Aaron Edwards gyrraedd y cwrs Cosby. Ac os oes un chwaraewr yn y gyngres sy'n cyrraedd y cwrs Cosby ar yr amser perffaith, hwn ydy'r dyn. Am beniad, a da ni'n gweld y dathlu wedyn, faint mae'n olygu. Mae wedi sgorio'r golau buddigol yn y gêm yma yn aml iawn, ond rhan fwyaf o weithiau i'r Seintiau Newydd, felly wrth i fod. Ie, yeah, bron cael anaf yn dathlu. Hefyd oedd i gyd chwaraewyr braidd yn mwynhau y dathliadau. Dewch i ni fynd nôl, mwy o ymateb y dyn hun, Andy Morrison. Andy, how significant was that performance and that result? Well, the result's the most important thing. You know, you want the performance to go with it. So the result, first and foremost, was the right result. And the performance was magnificent because, you know, we came up with a game plan of where we thought we could exploit them. And we, to be fair, we ran all over them at times on the counter and down the sides. Can we mention Oliver Byrne in goal? Such a significant performance from him as well, particularly in the first half. Listen, in big games, Nicky, you need your keeper to have a good game. You need key players to have good moments, and you need to take your chances. And Ollie's done what we've asked of him. You know, it was our own fault, our own mistake. They had 2 chances in the first half. They both were from our mistakes on the pitch. But you know, we've come through that, and you know, we were a threat all afternoon. How significant do you feel the result can be for the rest of the season? It's 3 points, Nicky. It's just 3 points. That's all it is. We're gonna have to go to them and play them at their place, and we have to play them. No, the thing that excites me is the performance at their place. We destroyed them at their place and we lost 1-0. And we've done it again here today. So it's a really significant moment because it's not a case of knowing that you can stay in the game. We know now we can run all over them. Diolch, Andy. Thank you, Nicky. Am felly air arwydd o cawl fyna gan Andy Morrison hefyd. Dim ots amser ôl, nawn ni weld yr ail gol. Yr hyn Ben, Mike Wilds, Aaron Williams yn ei chanol i eto. Faint mor hapus bydd Andy Morrison, chi'n meddwl? Wrth i fod, a cyfweliad yma na, mae'n chwarae'r gema meddyliol yn barod yn dweud. Mae'n gyrru neges i Scott Truscott. Da ni'n barod i fynd i chwarae chi yn cael eich hunan erbyn hyn. Ac Mike Wild, nid i gol o, yn dod oddi ar Harrison yn anffodus i'r ymosodwr, ond mi oedd yn lond llaw drwy gydol y gêm yn gwneud yn siŵr bod yr amddiffynwr ddim yn cael munud llonydd. Mae'n teimlo'n arwydd o cawl, yn feddyliol hefyd. Maen nhw wedi mynd dan groen y Seintiau yn y flwyddyn diwethaf wedyn ni. Yndi, maen nhw wedi dwy'n i tlws yn dydi, felly yn amlwg fydd y Seintiau Newydd yn gorfod dod i fyny efo rhyw syniad gwahanol i'w gwynebu nhw'n fama tro nesa, ond mae'r gema ni yn erbyn i gilydd mor bwysig. Dwi eisiau un arall wrthos nesaf. Wel, dim cweit, mi fydd na'n cyn diwedd y tymor. Byddwn ni'n ôl gyda chi wrthnos nesaf. Owain, diolch iawn am y cwmni Owain yn hapus a Tawed i ennill yng Nghaerdydd. A nath e broffwyd o fod Connah mynd i ennill hefyd. Y proffwyd i hun. Mwy o chwaraeon i ddod yn hwyrach ar S4C, Cwpan Her Ewrop. Mae'r gweilch yn cwrdd â Castra, ond fan hyn, mae'r pencampwyr wedi taro, wedi cipio y bencampwriaeth o'r Seintiau. Hwyl fawr i chi.